Добрый вечер, дорогие. Вітаем вас, шаноўнае спадарства. Сёння субота, 21 лютага. 21 лютага, 20 гадзін і 2 хвілінкі. Сёння дзень роднай мовы, каб ты ведала. А, так мы і на роднай мове прадоўжым. Конечно, працягнем. Ну, насамрэч, я не сильно разумею. І ўсё, Не, і скончылі. Я не сильно разумею это свята. Хочаш размаўляць на роднай мове — размаўляй, не хочаш — не размаўляй. Это як з Днём закаханых, ну, увогуле так, ну, ці вы адзін дзень кахаеце за весь год, ці кожны дзень? Ну, так ці іначай. Хто адзначае, канешне, мы вас віншуем. Святкуеце, святкуйце. Святкуйце на здароўечка. Сёння у нас беларускамоўны госцік, это Ігар Кулей, журналіст, які далучыцца до нас праз гадзінку. Вось, ну, што паспеем абмеркаваць да яго прыходу, то і абмяркуем. А вы пішыце нам, ну, калі ласка, пакуль што не пішыце. Па-першае. Вось падабаечка, подписочка, данацік. Ну, вы ўсё ведаеце, як трэба рабіць, вы ўсё робіце як Як трэба. Дзякуй вам за гэта. Але ж пакуль што вось быў і у нас адзіны данацік. Скарбончка Барадзеда. Як вось на працу ходзіць чалавек і кожную раніцу нам А, ён данаціць, нас і і віншуе. кожны вечар. З днём З днём роднай роднай мовы. 5 еўра, дзякуй вялікі, і 93 еўра за вось такі рэгулярная вось подписка. Тых, хто падпісаўся на кожнамесячныя такія спісанні, дзякую вам, гэта вялікая падтрымка для нас. Ну, а вось зараз пару калі хвілін падабайку прысвецім. А, падабаечку, так, калі падабаечку улупілі, вось тады і пішыце, адкуль вы нас глядзіце, што ў вас навін, не, навіны не пішыце, у панядзелак абмяркуем, а зараз толькі пішыце, як вы, што у вас там. З надвор'ем. Я думала про келіх віна, каб напісалі, што у вас. З настроем. Ёсць Можа, у нас у кубачках у вас нешта ёсць, лепшае ёсць, за ёсць, пра прасеку ўжо ёсць. Зараз мы перайдзем да чату і крышачку з вами так па Паляцім. Вітаемся. Так, хутчэй за ўсё буду глядзець з машыны недзе пасярод Літвы, піша нам Трактор Патрыот. А пра дубовік з коўшык будзеце размаўляць з Кулеем? Не, не будзем, бо это нікого не цікавіць. Дубовік, коўшык, змагарскія ты скандалы. Мяне это не цікавіць. Ну, насамрэч. Але не дубовік трэба было дапамагчы. Я падзяліўся, зрабіў рэпост, папрасіў людзей дапамагчы. Хто можа дапамагчы, той няхай дапамагае. Што яны там дзеляць з коўшык, я не ведаю. Мне, ну, папросту не цікавіць насамрэч. Вітанкі з Харкава. Вітаем, вітаем вас, даражэнькія. Всім усіх з днём роднай мовы. Вітанкі, паважаныя змагары. Вітаем. Ліда тутака ўжо: вітаю годных, нарэшце змагу і глядзець, а не толькі слухаць. Дарэмна вы не верылі, што можна ў Швецыі кватэру за 12 тысяч еўра купіць. Глядзім вас ужо засяліўшыся. Ну вось гэта свята, вось гэта віншуем мы вас. Капец. Нічога сабе. У Швецыі. За А 12 тысяч еўра? Вы мне там напішыце, як гэта, Не што гэта? паабедаеш за 12 тысяч еўра там нормально. Якая кватэра, що вы гародзіце? Привет из Дортмунта. Дортмунта. Константин красавчик, Марине респект. Бачыш, ты прыгажун, а мне респект. Слушай, ну. Так табе больш падабаецца? Мы вчера с моим другом сидели, мирно выпивали, смотрели хоккей. После хоккея начали, знаешь, как это уже, ну, ютубчик гонять, там, музычку всех. И как-то так сложилось, что слушали Джо Дассена, а там, значит, кадры из. Очень гетеросексуальный Константин. Ну, нам прошу обоим пробачения. Нравится Джо Дассена, что такого? Не-не, все добро. Все добро. Ну, мы же неуязвимая группа, поэтому ты имеешь полное право так шутить, правильно? Вот. И там Вы неуязвимая. Мы неуязвимая группа. И там Ален Делон. И мы специально полезли смотреть, в каком году был снят фильм и сколько было Ален Делону вот на Мгм. момент. Ему, сука, 42 было. Мгм. И мы так друг на дружку посмотрели с своим товарищем. Слушай, как так вообще? Как Ну, можа, ён не бываў у вымушанай эміграцыі. получилось? Ай. Ну, в общем, короче говоря. То есть ему там 42, он выглядит на 20, а мы Мгм. сидим, нам по 40 и выглядим на На 80. полтос. Ну. Усе мы, усе мы. Лабас вакар з Вільні, Лабас Магілёў. Вакарас, не умеешь, по-литовски не умеешь читать, что ли? А я Лабас там. Вакарас, дорогой Жировой. Viskas gerai. Все, что я знаю. А, еще могу спасибо сказать. Ačiū. Всё. Вітанкі заснежанага, Константин Ты знаешь, что я Езёрна. по-литовски считаю до любой, вообще, до любого. Лічбу нашу прачытай. Trys, septyni, dziewięć. Карацей. Я умею считать, я не говорю, что. Так, любую Viens, dus, лічбу. Trys, keturi, penki, šeši, septyni, aštuoni, devyni, dešimt. Выдадзім яму ўжо ВНЖ нейкае, не? Серьезно? Ну скажите, литовцы, это же я считаю, знаешь, когда я научился? В 98 году, когда я смотрел чемпионат мира по футболу на литовских каналах. Вот так-то. Еще я знаю такое выражение: «Smūgis į vartus». Это значит вроде как опасный момент. Ну, то бок у тебя слоўнік такі для жыцця ў Вільні. Футбол посмотреть, вот какой у меня. Хадзіце па вуліцах, крычаць: «Опасный момент». Так, прывітанне з Гародні, Бабруйск нас глядзіць. Хорошо. На Hemnet шукайце, пабачыце на ўласныя вочы. Гэта пра кватэру ў Швецыі. А. Ну окей. Выток Нёмана вітае добрых людзей. Чаго? Осло. Так. 55 еўра. О. На звычайную каўку ці какаўку, даражэнькі, з днём роднай мовы. Неверагодная радая вас бачыць апошнімі тыднямі у такім добрым настрою, які вы класная, матка боска. Дзякую вам вялікі, даражэнькая. А добры настрой у нас ад вас усё перадаецца. Гэта так, сапраўды. Ад вас. А под поставамі прадаюць цэлую вёску за 10 тысяч даляраў, шах і мат. Была такая. О, гэта ж можна навіна. стаць, як это кажуць, уладышыца марская. Уладаркай. Уладаркай вёскі. Бо уладарак пярсцёнак будзе уладарка вёскі. О, так я ж магу разжыцца. Вітаначкі ўсім. Паўлінка піша: «Вітаначкі зусім». Зусім. Зусім вітан. Вітанкі з Нью-Йоркшчыны. Плюс 10 недзе ў Ніжняй Саксоніі. Пагляджу запісу, бо ідзем з сябрамі ў музей ольдтаймераў кіно глядзець. О, як добра. Цудоўна. Яшчэ Магілёў, Лондон. Усім шалом. Так, Луанда, ну, надвор'е плюс Прыгожа. 30, трымаемся. Ой, ой. Вітанкі з Рурускай вобласці. Рурскай. Рурская, Господь, Рурская. чаму Рур, Рурская? Рур. Суботняя Мілан. Всё ўжо. Суботняя Міланшчына вітае, чыніла бутэлечку прасека, гатую Ой, макарошкі з добра. марскімі пачварамі. Чакаю этэру. Усім добрага настрою, піша нам. Як гучыць Алінка. марскія пачвары. Пачвары марскія, ну. Прывітанне Стакгольму, Мілан, Так, Лос-Анджелес, это ўсё было, так? Барысаў, А, Венесборг вітае. Марына, новы ноутбук ад офісу у вас? Ад якога з? Ну, пытаюць, не, я ж не ведаю. Не, ну гэта вы ўжо колькі прайшло часу, як я каву разліла на ноутбук, ужо ж. Это стары ноутбук з рэштамі кавы, так? Так. Рэшткамі. Слухай, Вітанкі з Кракова, яшчэ Магілёў вітае. Каменная Горка з намі. А ў нам такі авакада donation, авакада donation. А стеклопот? Стеклопот? Стеклопот. Сёння дзень роднай мовы, таму стеклопот. Стеклопот. Ну. Шклопот. Шклопот. 3,49 евро. Дзякую вам вялікі. Привет с Аризоны. Послушаю немного, остальное в записи. День только начался. А чего вот у меня запускается это говно? Это Сири или как она называет? Вот я Алиса, Сири, что Какая Алиса у меня? Вот что я сказал такого, что надо было сейчас вот запуститься здесь мне? Что я сказал? Прывітанне. Ну ты павітаўся, вось Не, яна і понятно. пайшла. Что ты? Уйди, тварь! Как ее согнать теперь? Не трэба так Мразь. размаўляць. Штучны інтэлект хутка захопіць увесь мир. Я, говорит, не буду отвечать на это! Уйди, говорю! Ну-ка, супакойся. Ты чаму крычыш Не тут? буду это на отвечать. Как Не, ну тыран этот домашні, агрэсар, дыктатар. говорил? Нет. Хто? Грязь из-под ногтей, что не будет она отвечать. Как ее закрыть, Марин, серьезно? Ты знаешь вот эту писюльку, вот эту? Вот она появилась, и все. Не, не ведаю, не ведаю. Ну и все, и полетели в этэр. Ой, привет з Манчестера, Мінск, Рыга -3, прывітанне ўсім. Вітанчыкі з Бажэна У нас мало пад Венай, времени. Гародня яшчэ. Нам еще Слуцк. мемасики показать. Так, Нам полетели еще, к у нас мемасикам. куча тем, Олимпиада еще не закончилась. Поэтому вперед, вперед. Пайшлі. К мемасікам. Вось мужчыны кажуць, што ў жанчын вось зараз цяперашніх такія высокія стандарты. Але ж вось паглядзі на беларусы, які захапіў сардэчкі мільёнаў жанчын, ну калі не на ўсей планеце, але ж у інстаграм прасторы 100%. Дакладна, да? Ну, пока. Мільёны Попали там. на бесплатный сеанс ласкательных процедур. Подставляйте одну щечку на бусечку, пошла, вторую щечечку, пошла и бочочкой на кусь. Кусь за один, кусь за второй. Карацей, Я гэта сейчас смотрю на Лёша. солнышко, вот сейчас не смотрю, Подожди, сейчас опять смотрю, сейчас опять не смотрю, сейчас опять смотрю. Кусь тебя за бочок. Ігор, дай хоць гэта хвіліначку выдохнуть. Я ж не магу, у меня зараз сэрца стану. Пачакай, пачакай. А ён не Лукашэнку касплеіць? Да, ну чаму кожны беларус, які размаўляе на трасянкі і вносіць вусы, Лукашенко зараз? Ну, он Не, похож. не, ніякі не Лукашенко. Але ж ну гэта ж цудоўна, я не магу. Я кожны раз, калі ён мне попадаецца у інстаграм прасторы, у мяне зводзяць, я не знаю, как скулы на беларускай Скулы. мове сказать. А скивицы — это что такое? А? Скивицы, я забыл. Сківіцы, не ведаю. Калі вы ведаеце, як скулы на беларускай мове сказаць, вы подскажите, калі ласка, но Скивицы — это челюсть. чтобы А гэта не скулы? было, скулы вось сводзіць, ну гэта ж немагчыма. Ну ён где-то такі ўжо мілаш, абаяж. Ну давай яшчэ. Погода шепчет: хрен вам, а не весна. Идите в сраку, солнышко не видно, а так хочется тепла. Хотя подожди, ты ж тоже солнышко, что если вот так вот тебя поставить? Мгм, намного лучше. Пошло тепло. Обжигаешь лучиками. Марин, ну что это такое? А кто это у меня тут такой красивенький попался на прикусновение? Иди сюда, мой кабачочек, кусь тебя за бочочек. Ну это немагчыма. Там тысячы каментароў ад жанчынаў, якія такія: Ну вось ён, наш кабачок, беларус неверагодны», і вось гэта ўсё. Не так шмат нам было патрэбна ад вас, даражэнькія мужчыны. Вось пусть за бачок, і ўсё. Ну, еще І кое-что. расплыліся Нет, ўсе. еще кое-что. Я прашу прабачэння за тое, што цягнуў расійскі свет у эфір, але гэта вы зараз зразумееце, чаму я это раблю. 2 дні таму, ўжо ўсе это высмеялі, шаман лізаў Байкал. Давайте паглядзім, як ён это рабіў. Родной ты мой Байкал, давно тебя искал. Короче, это можно убрать звук, убрать звук. Он приехал на Байкал, и вот прям вот он его лизал. Это не шутка, это не какая-то, это шаман, который лизал Байкал. Ну и там танцевал и все остальное. Естественно, я не буду показывать мемы, как там, почему Мизулина всегда улыбается, да, и так далее, жена его. Я не хочу это показать. Почему я это потащил в эфир? Потому что на следующий день под лед озеро Байкал провалился УАЗ-буханка, в котором находилась группа туристов. Один смог выбраться, остальные восемь человек, пассажиры, погибли. Жесть. Які Мем, мем. Шаман полизал Байкал, буханка провалилась, люди погибли. Разве это не любопытно? Костя! Идем. А можна яшчэ раз мне паказаць вусатага майго Лёшачку, калі ласка, дзе ён такі: кусь за бачок, кусь за другі. Дзякую. Севенький попался на прикусновение. Иди сюда, мой кабачочек, кусь тебя за бочочек. Дзякуй. Все, теперь полетели к тему. Ой, да. Глебыч дал интервью. Александр Невзоров, знаменитый журналист, дал интервью «Радио Свобода», журналисту Дмитрию Гурневичу. Вот. Мы Глебыча знаем как давнего и последовательного сторонника и друга белорусского демократического движения. У него 5 лет назад даже интервью с Тихановской вышло. Мало кто помнит, как оно начиналось. Ты тоже не помнишь? Как Нет. оно? А давайте посмотрим, как оно начиналось. Да, мое глубочайшее почтение, Представляешь? Светлана Георгиевна. Поднялся. И чтобы не забыть сразу, да, как Георгиевна только как стало будто бы на известно небесах. о моей с вами беседе, то немедленно вам попросили передать: Юля Латынина, Уткин, Одиозная. Сталин ГУЛАГ, Венедиктов, Оля Журавлева, Иноземцев, Ройзман, Копейкин, знаете великого художника. Вот они все, да еще очень многие просили передать вам, скажем так, слова и приязни, и абсолютной поддержки. Ну, в общем, он встал, сам не молодой, встал, поприветствовал Тихону. Это было 5 лет назад, тогда Латынин вроде еще более-менее дружил с головой. Василий Уткин был жив тогда еще, да. Каждый свой эфир, почти каждый, я так специально пересмотрел несколько эфиров, он не всегда, но вот как-то последнее время перестал это делать, а так-то он каждый эфир заканчивал фразами «Жыве Беларусь» и «Слава Украине». Вот. Договориться об интервью с Невзоровым. Практически невозможно. И вот у Радио Свобода это получилось, и он дает, значит, сейчас нам масштабный расклад по ситуации в Беларуси. Дает интервью, еще раз напомню, Дмитрию Гурневичу. И это то интервью, которое многих из вас могло разочаровать и отвернуть от старого волка, от волчары Невзорова. Почему? Давайте обо всем по порядку. Сначала поговорили о текучке, там недостойная, как говорится, вашего внимания истории. И пока Невзоров рассуждал, он несколько раз произнес страшное для любого белоруса. Это что? Это Белоруссия. Вот он так и произносил. Белоруссия. А Гурневич сообщил ему об этом. Давайте посмотрим, что было дальше. Наша аудитория, возможно, вас захейтит. Вы несколько раз сказали слово «Белоруссия». Вы знаете, я буду говорить так, как мне удобно, потому что мне уже надоели бесконечные филологические изыски, которых от меня требуют. Я буду говорить так, как я говорил все. Я достаточно много, достаточно щедро, достаточно храбро всегда отстаивал и был на стороне белорусов. Безусловно, совершенно. Если я говорю так, как меня выучила моя юность, молодость, по-другому не говорилось, ну уж либо терпите, либо не терпите. Правда, прошло буквально там минуточка-другая, и он рассуждал о Лукашенко. Вот послушайте теперь внимательно, как это было. Через минуту буквально продолжался их разговор. В реальности ему сейчас ничего не грозит. Именно я имею в виду в самой Беларуси. Глебыч вырулил. Не вы. Ну, подожди, что еще могло выбесить? Я, кстати, не открываю чат специально, чтобы не. Ну, я примерно понимаю, какая может быть там реакция. Выбесить могло рассуждение о нас, о белорусах. Вот он объясняет самодурство Лукашенко и его решение, например, не включать свет до 8 вечера. Вот как это объясняет Невзоров очень коротко. Белоруссия изумительный пластилин для вылепливания из нее диктатуры любого качества и любого свойства. Ну, то есть он там говорит о том, что вот Лукашенко может вот так себя повести, эдак, там, политзаключенными торговать, не торговать, там, ну, обменивать политзаключенных на таблетки там, или еще что-то такое. То есть он может делать все, что угодно, и мы такой вот пластилин. И что было еще интересно? Вот спросил у него Дмитрий Гурневич, какое будущее ждет Беларусь? Какое будущее? А, стоп, нет, не про будущее. Знаешь, что еще было интересно? Еще была одна характеристика нас, белорусов, и это уже касалось протеста 2020 года. Это тоже классный момент, давайте посмотрим. Если это просто бродят, пусть даже состоящие из чудесных, великолепных людей, а я не сомневаюсь, что белорусское сопротивление 2020 года целиком состояло из этих великолепных людей. Но если они просто бродят, а потом они уходят на неделю на выходные, революция берет эти выходные, это не протест, это все фигня. Такое рассуждение было. Там и про лавочки было, я имею в виду про разувание перед вставанием на лавочки. В общем, жестко прошелся он по нам, да? Невзоров считает, что судьба Беларуси решится в любом случае не изнутри, а извне. И называет главную причину того, что сейчас в Беларуси диктатура и концлагерь. И, разумеется, он говорит о России. Все зависит от того, насколько удачлив будет в своей агрессии, в своем желании пожирать и насиловать русский мир. Если он будет демонтирован и обезврежен, то у Беларуси великолепная счастливая, счастливее многих судьба, потому что для нее все будет открытием, для нее все будет счастьем, для нее все будет радостью, даже те невинные вещи, к которым мы на Западе здесь уже привыкли. У нее великолепная судьба и масса радостей. Но это только в том случае, если основное зло, вот этот Мордор, будет сокрушен. Ну, то есть причину он четко формулирует, да, и, как говорится, знает основную всех наших бед. Больше всего мне понравилась концовка. И мне показалось, что именно в конце этого разговора с Гурневичем он на несколько секунд вышел из своего этого привычного образа такого бесстрастного исследователя, такого холодного философа. Ну, посмотрите, как это было. Спасибо вам огромное. Дзякуй вялікі. Аляксандр Неўзораў быў госцем «Свабоды». Да, и не обижайтесь, если я говорю какие-то вещи неприятные, ладно? Мы попросим наших зрителей, чтобы они ответили на этот вопрос в комментариях под нашим видео. Да, я и перед зрителями тоже. Я понимаю, что я сказал многое из того, чего им не хотелось бы слышать. Но, друзья мои, для того, чтобы вылечить, надо точно ставить диагноз и быть беспощадным. Дзякуй вялікі. Гэта быў дыягноз Аляксандра Неўзорава. Вот зачем ему эта оговорка? Зачем? Я думаю, что просто я давно за ним слежу, давно его слушаю. Он разные и спорные вещи говорит часто. И вот. Но я думаю, что он... Вот эта оговорка свидетельствует о том, что он под этой маской скрывает... Ну, под маской вот этого холодного философа скрывается обычный, нормальный, эмпатичный человек. Потому что если бы он не был таковым, то, ну, он сказал бы: вот раз, два, три, вот вам мой диагноз, до свидания. А так вот, видишь, он прям зачем-то. Я очень хорошо помню, как на радиостанции «Эхо Москвы» он, говоря о том, как ОМОН в Москве молотил дубинками молодежь, помнишь, 18-й год, что ли, был, Навальнята вот эти вышли. Ну и там была жесть тоже. И когда он об этом говорил, я помню, как он, может быть, и сам того не желая, вышел из образа, и он чуть не плакал. Просто было видно, как ему больно говорить о том, вот, что происходило тогда в Москве, как он жалел этих детей, этих девчонок, там, молодых парней. И было видно, что это, ну, вот, что все это маска у него, вот эти все его такие бесстрастные исследовательские интонации, все это маска. На самом деле он обычный, нормальный, живой человек. А еще у себя на своем канале, он же в Ютубе, у него там больше 2 миллионов подписчиков, между прочим, и вот он в стриме на своем канале сам отреагировал на это свое интервью. Правда, любопытно, он не сразу вспомнил, кому его давал, но это уже мелкие подробности. Вот как он закончил позавчера свой стрим, посмотрите. С кем я беседовал? А, с Радио Свободы. С Радио Свобода. Получился очень честный, предельно жесткий разговор, который не очень понравился самим свободовцам, потому что вот это все сюсюканье, вот эти все полуслова, вот эту всю деликатность, ну, как-то вот через нее уже пора перешагивать и называть вещи своими именами, если у нас есть какие-то планы, и если у нас есть все-таки желание когда-нибудь увидеть этот мир освобожденным и от Лукашенок, и от Путина. Напоминаю о необходимости помогать семьям политзеков, тех отчаянных и храбрых людей, которые не смирились, не склонились, нашли в себе силы и мужество восстать. Человек ставит диагноз, он его поставил. По мне, давай, вот твое мнение. Что ты думаешь по поводу Глебыча? Можешь говорить как есть, и ты будешь, я глубоко убежден, что тебя поддержит большинство наших зрителей. Не уверена, но у меня совершенно нет очарования Невзоровым. Мне кажется, что он человек, который очень любит быть популярным, и поэтому в какой-то момент было модно поддерживать белорусов. Он говорил: «Жыве Беларусь». Он надевал на себя БЧБ флаги, айдентику. В 2020 году, я напомню, что в начале августа, когда выходили люди на мирные протесты, которые такие бессмысленные, такие ужасные, такая глупость, он писал в своем телеграм-канале, что эти люди победят, эти люди власть получат. Он писал. А в конце августа, когда эти люди власть не получили, он начал говорить, тогда завелась шарманка, что вот они все, мирный протест, говно, вот это вот все. Но для меня это вообще не про тактику 2020 года, в которую, мое убеждение, он не имеет права сувать свой нос. О ситуации, в которой человек из метрополии, а он все-таки человек из метрополии, в назидательном тоне отчитывает людей, переживших репрессии, и выставляет. Ты же видел это интервью целиком. Самое болезненное для меня, даже не то, что он называет Беларусь Белоруссией, хотя это паттерн, конечно, замечательный, а то, что он сравнивает Беларусь и Украину. Что вот Украина Его попросили. Отвоевывает. Гурневич попросил сравнить. Не, подожди. Украина отвоевывает себя от России, а Беларусь нет. И вот то, что он сравнивает с точки зрения недостатка крови, которую пролили Беларуси, как моральный дефект, вот это пиздец, прошу прощения. Вот это вообще для меня, это невозможно отвечать на, я не знаю, война в Украине — это не моральная аттестация, это трагедия и необходимость защищаться от внешней агрессии. Не было такого, что украинцы сами такие пошли: «А давайте мы повоюем». Нет, на них напали. Представляете, напали прямо вот на страну, да. Украина воюет, потому что на нее напали. Это неправильный путь к свободе и освобождению от агрессора и Мордора, как он сам говорит, а вынужденная защита жизни Марин, своего населения. Невзоров говорил. Нет, стоп, он говорил конкретно, он сравнивал Украину и Беларусь. Что вот украинцы нормально защищают себя, а белорусы нет. А белорусы не отвоевали себя, потому что мирными протестами не отвоюешь себя. Он буквально призывал к крови. И вот у меня к нему вопрос, или к тебе, если тебе нравится его позиция. Какое количество людей должно было умереть на площади для того, чтобы заслужить его уважение? Какое количество Романов Бондаренко нужно было ему, чтобы он сказал: «Не, ну белорусы молодцы», чтобы он и дальше говорил: «Жыве Беларусь». Невзорову не нужно ничего. Он живет в Италии и прекрасно себя чувствует. Его пригласили на интервью и спросили про Беларусь, и попросили сравнить ситуацию с Украиной. Он привел в пример Мерседес. Если ты приходишь в магазин и ты хочешь купить Мерседес, то ты должен заплатить 150-200 тысяч евро. Если у тебя нету этих денег, ты покупаешь себе Ладу. А если у тебя и на Ладу нет, ты ездишь на метро. Это нормально. Всякая свобода, независимость и так далее имеет свою цену. И цена независимости Украины, вот Украина платит сейчас свою цену за свою независимость. Нет, он это хвалит, он говорит о том, Стой, что вот они эта отвоевывают цена, свою это свободу. Кровь, это жертва, это Так война, у меня да. тогда вопрос, в чем тогда, какая цена, какую цену должны заплатить белорусы для того, чтобы Россия от них отвалила? Если он считает, что только кровью это. Так, только кровь. Ну вот Такую вопрос, же, как и Украина. какое количество, да? Такую То же, есть, как ну, как бы Украина. надо было. Война, борьба, Нет, вооруженная мне кажется, борьба это с агрессором. абсолютно. В его риторика, это вот именно вот эта назидательная имперская риторика людей, которые абсолютно не в контексте Беларуси и не понимают, что единственное, что могло тогда произойти, без наличия какого-то ресурса другого, оружия, там, элит, которые могли бы поддержать, армии, еще чего-то, это гражданская война. Вот это для него было бы решение, да. Еще раз, когда режим Лукашенко поддерживала полностью Россия с ресурсами, с людьми, с оружием, а Европа даже сейчас говорит, что они бы ничего не сделали, они бы никак не поддержали белорусов. То есть, ну, как бы вот для него то, что он видел тогда, единственный вариант, чем это могло закончиться, гражданская война. Тогда вот он. И причем белорусы бы тогда не победили. Без этих ресурсов, без этого всего. Вот, но они бы пролили кровь и заслужили бы уважение Глебыча. Вот тогда бы зажили. Глебычу наплевать. Нет, ну, чё на же он там тогда уважение. говорит? А? Чё же он тогда Потому что говорит? его позвали. Не иди. Не иди. Его пригласили, он с удовольствием Нет, поделился подожди, своей точкой зрения. Зачем? Ну, просто. Если у тебя нет имперского мышления, ты не будешь сейчас советовать Украине, как ей себя защищать. У нас как-то, знаешь, язык не Он не поворачивается. советует Нет, он белорусам. Кость, а что он Марина, делает? разница Что в том, он что он делает? не дает советов, он Здрасте. констатирует. Он Я говорит, не надо советую. проливать кровь. Он говорит, надо проливать Он кровь не за говорит, свободу. надо проливать кровь. Он Ай, говорит, что Костя. всему есть своя цена. И мы эту цену не заплатили, поэтому Да, мы идите сегодня часть платите, России. давайте. Идите, так он говорит, что вы не освободитесь, пока не заплатите кровью. Вот что он говорит. Правильно говорит. Так. Ну, и пока мы не будем подыхать на баррикадах за свою свободу, независимость и за родную мову, мы будем частью России. Ты говоришь, белорусы бы проиграли. А так-то мы выиграли. Так мы с тобой здесь в Варшаве Так, сидим и пьем шампанское, Ну, слышишь? подожди, нет. Я не утверждаю, что мирный протест победил, но я уже вижу необратимый эффект, которого не случилось бы без 2020 года, без массовых мирных протестов. Беларусь в 2020 году создала политическую нацию, огромную, новую видимость белорусов как субъекта, даже друг для друга. Вот этого мы не знали друг друга до этого лета, это правда. Мы не знали друг друга до этого лета. Мы стали субъектом политическим. Массовость протеста, именно массовость протеста показала и мирность, что режим держится на насилии, а не на поддержке людей. Появилась, укрепилась солидарность, появились НГО, огромное количество медиа независимых. Все это и репрессии стали очевидными для всех. Этого не случилось без 2020 года. Не случилось бы. Лукашенко перестал быть легитимным для всего здравого и развитого мира. Это все частичная, но победа. Да, не такая. Мы не забрали власть, но без 2020 года мы не были бы вообще тем обществом, которым являемся сейчас. Гораздо более развитым политически. Гораздо более развитым. И это нам делать работу над ошибками. Это нам обсуждать внутри. Не Глебычем, не Семёнычем. Глебыч, еще раз, ты делаешь большую ошибку, когда ты Я говоришь, не что он делаю кому-то ошибку, я чему-то говорю свое советует. Мнение. Не надо мне говорить, что я делаю ошибку. Потому что он не советует, его Здрасте, спросили. Он говорит, проливайте Белорус кровь. Позвал его на интервью и задал вопрос Так про Беларусь скажи, и про я Украину. поддерживаю, пусть белорусы Он не говорит, сами он не решают. Призывает проливать кровь. Он говорит, что это единственный Нет, способ. Да, Кость. Ну, Это единственный твое очарование способ. не Марина, дает тебе единственный увидеть способ победить его. Рак – это вырезать его нахрен и химиотерапию пройти. Кровью белорусов. Это не Я не единственный утверждаю, способ. Врач не утверждает тебе, надо делать так, надо, вот тебе надо. Врач говорит, это единственный способ. Дальше ты принимаешь решение. Но он не врач. Он человек, который Он не был на именно этих выступает с баррикадах. Он позиции человек, врача. Который сидит в кресле и болтает. Кто нас учит? Россиянин, а то в России построили такую невероятную демократию, победили Он не режим. с этих позиций. Он говорит, а с каких позиций? С каких Да позиций он просто говорит? врача. Кто он? Просто врача. Нам такие врачи не нужны, спасибо. Мы сами как-нибудь справимся. Окей, вопросов нет. Ну, я боюсь что-то говорить, потому что, конечно, я боюсь быть захейченным нашими зрителями. Поэтому я предлагаю идти дальше. Умеем мы, Давайте. Конечно, выбирать все темы для субботних вечеров. Это самое. Самое неприятное, это когда ты говоришь, тебя не слышат. Это самое неприятное. Но я, как, наверное, уже, ну, не услышали. И как это? Не полетел Максим на Совет мира, и хуй с ним. Давайте тогда мы обсудим наших людей. Вот это наш человек. Гришка Азаренок. Он все-таки пошел по стопам отца, который для режима Лукашенко снимал патриотические док-фильмы, в кавычках патриотические, и снял свое документальное кино, хотя словом «кино» назвать это довольно трудно. Это оскорбление слова «кино». Так или иначе. Называется это его хрень «Душа защитника». Вот. И пошло-поехало. Гришка повез фильм по стране. И в каждом регионе вместе с местными пропагандистами Григорий рассказывал людям, какой хороший он снял фильм. То есть можно было бы, конечно, отправить этот фильм на фестиваль документального кино куда-нибудь в Европу или в Америку. Но нет, нахер надо. Просто возьмем пропагандонов и расскажем: вот такой хороший фильм я снял. Давайте чутка, это забавно, Марин. Я А мы будем его изучил смотреть. Ты все смотрел? мнения. А. Давайте посмотрим и послушаем эту рекламу, потому что это действительно любопытно. Вот был Гомель, значит. И вот пример отзывы из Гомеля. Товарищ Кривоносов. Ты помнишь такого? Это гомельский военком, который получал заряд энергии от Лукашенко через рукопожатие. Помнишь? Заряд энергии. Я понял одно отличие этого фильма от обычных программ, обычных выступлений и все прочее. Там не ждала показываются слова наши вооруженные силы, да, армия в целом такая, какая она мощная, маневренная, какие у нее вооружения, техники, что солдаты молодцы, выполняют все в соответствии с уставом и все прочее. Короче, он дальше говорит, что молодежь типа посмотрит фильм и пойдет радостно служить в армию. И мы их тут, говорит, примем. И вот, ты знаешь, я думал, чушь чушью, а как в воду глядел. Пожалуйста, отзывы зрителей гомельских. Першыя гледачы ўжо далі ацэнку. Фильм был очень интересным, познавательным. Я смотрела с таким восхищением. Понимаете, это было очень для меня важно, потому что происходили события на территории Гомельской области, откуда я сама родом. Для меня, как будущего преподавателя, очень важно, что происходит, как защищают нашу границу. Это было очень интересно для меня и меня глубоко тронуло. Честно, фильм очень понравился. Рекомендую всем к просмотру. Скажем так, что-то для себя вынес новое. Довольно-таки много интересных моментов, которые должен, в принципе, каждый узнать. Как по мне, вот, будучи в Вооруженных силах Республики Беларусь, могу сказать, что фильм очень слишком показывает всю внутреннюю деятельность армии и, в принципе, в целом вооруженные силы. Было очень интересно посмотреть, как это видел режиссер. Очень затронуло вот эти переживания солдатов. Очень интересно было об этом посмотреть. И я очень рада, что были моменты и с нашей Гомельской области. Очень рада видеть свой родной город. Ты зря чат читаешь. Девушку затронули переживания солдатов, а ты Я сидишь читаю. И читаешь чат. А это уже вот, пожалуйста, Могилев. И тут в Могилеве открыто, прямо говорят не про искусство, это все, вся эта история, а про воздействие на молодые мозги. Четко, внятно, пожалуйста. Это оружие. У людей в погонах есть боевое оружие. Это оружие идеологическое. Это то оружие, которым мы должны влиять на сознание нашей молодежи, для того, чтобы у них было понимание, что на сегодняшний день ничего важнее на земле, чем обеспечение мира и спокойствия на улицах наших городов, сел, быть не может. Ну так, дети, ничего дороже, чем служить Лукашенко, у вас нет и не будет. Понятно? Понятно. Ну и можно констатировать, что оружие это работает, что детям это понятно. Бьет это оружие в самую голову, наповал, я бы даже сказал. Вот еще один могилевский зритель. Я называю его суперзрителем. Фильм понравился, он очень трогает, очень вдохновляет, чтобы также служить. Может, чуть-чуть пусть повисит. Исчерпывающе. Гриш, правда, задачу этого фильма видит немножечко в другом. Ну, покажите. Самое главное рассказать нашим людям, тем, кто посмотрит, что в век, в эпоху выгораний, сыночек-корзиночек, расслабона, страданий по поводу снега или света, или фонарей, или еще чего-то, есть люди, у которых приоритеты жизни немножко другие, у которых их служба иногда может быть даже дороже собственной жизни. Ну, то есть задача фильма, как по мнению Григория, это рассказать людям, что свет вам не сильно нужен, и жрать вам много тоже не сильно. А вот помирать за хуй знает что, это доблесть. И так вообще-то и надо. Можно убрать его лицо, пожалуйста? Да. Был премьерный показ в Минске, я на закуску это оставил, потому что там персонажи очень интересные были. Вот, например, Гриш не один делал это кино. Вот, например, редактор фильма. Здесь я призываю внимательно послушать. Мы с Гришей сразу ставили задачу не снимать такую пропаганду военную, а именно через душу, через сердца людей. И у нас получилась такая галерея портретов, где через сердце, через душу мы раскрыли суть людей, которые действительно не ради славы, а ради живота работают на границе. Работают не ради славы, а ради живота. Что такое работать ради живота? Хер знает. Но это как-то не слишком совпадает со мнением, помните, того самого могилевского чудака, который сказал, что это оружие именно пропагандистское и воздействует на молодые мозги. Вот. Хотя редактор этого совершенно не хотел, как видите. Он хотел через душу показать, что Живот наполнить хотел чуть-чуть. Что не ради славы, есть люди, которые работают не ради славы, а ради живота на границах. Вот так вот, дорогие белорусы. В Минске тоже фильм, естественно, всем понравился. Вот отзывы. Искренние эмоции, без слез. Тут как бы смотреть было невозможно, потому что насколько же все правда, как они все раскрыли, показали. Вывод тут один после просмотра этого фильма – ценить жизнь, стараться сделать ее лучше и свою жизнь, и жизнь окружающих. Да. Но главное, Марин, это то, что после встряски от Александра Григорьевича наконец-то начал снимать талантливое кино «Беларусьфильм». Пожалуйста. Это «Беларусьфильм» сделал. Беларуси слово гендиректора. Новый опыт, новая работа Григория. Было нам интересно вместе посотрудничать. Вот. Все находили для себя какие-то новые точки соприкосновения, все чему-то учились. Вот. Поэтому я думаю, что это такое хорошее начало. И я уверен, что мы еще порадуем другими сюрпризами совместными. Порадуем, значит, сюрпризами Угрожает. Совместными. Да. То есть «Беларусьфильм» было. Ну, все помнят, что снимали раньше на «Беларусьфильме», да? Вот это. Мгм. Было вот это, Мгм. например. «Иди и смотри». Потрясающий фильм Алима Климова. Потрясающий. Было «Меня зовут Арлекино» Рыбарева. Фантастическая история, точно бьющая в нерв времени, конец 80-х. И стало, Натя, нахуй, давай, покажи. Вот что Нет. теперь мы снимаем. Нет. Мы теперь снимаем «Душу защитника». Я все время боюсь, что ты покажешь какой-то фрагмент. Нет. Спасибо. Ну, короче, прогресс. Прогресс на лицо, да. Наконец-то, как говорится, зашевелились. Но главный вопрос для меня, я сейчас показал просто, как он возил по стране. А, собственно, о чем фильм? Документальное кино. Ну, должна быть какая-то там завязка, развязка, кульминация, все вот это вот. Все. О чем фильм? И лучшую характеристику дал один из зрителей в Новополоцке. Посмотрите. Мне понравился, там было рассказано обо всех, получается, направлениях нашей белорусской армии, о том, как мы стремимся к защите мира. О том фильм, как мы стремимся к защите мира. Стремимся. Мы стремимся к защите мира. Лучше удалось сформулировать только школьнице из Гродно, о чем это кино. Сегодня мы пришли на премьеру фильма «Душа защитника». Он рассказывает про защиту нашей страны, защиту нашей Родины. Мы пришли с классом вместе, потому что я считаю, что это очень важная тема. Про защиту нашей страны, нашей Родины — важная тема. Сейчас в Гродно, это гродненская зрительница, вообще там было интересно, маленький офф-топик я сейчас сделаю. Послушайте еще одну школьницу оттуда. Она фильм еще не посмотрела, но совершенно точно знает, зачем она пришла на эту премьеру. Это очень любопытно. Я ожидаю от этого фильма только положительные эмоции. Я хочу самой себе доказать, что профессия защитника – это очень благородная профессия. Зачем Самой себе молодые девушки идут в кино? Затем, чтобы доказать самой себе, что профессия защитника — это очень благородная профессия. А Где-то заплакали Джон Терри Не, просто и внутри Паоло страны не Мальдини. очень убедительная Да. эта Ну фраза. ладно, это был офф-топик. Так о чем же кино? Я посмотрел трейлер. Я могу со всей ответственностью сказать, что кино хуй знает о чем. То есть там нет ничего вообще в этом трейлере. Там просто показана довольно слабенько нарезка того, как силовики, что они делают. Вот они, как они Ходят, ходят, позируют, ходят, да, как они бродят. позируют. Стреляют. Просто вот силовики. И бегают. Да. За весь трейлер звучит две фразы. Первый раз пацан говорит: «Мы сделаем все для того, чтобы у нас было мирное небо». Конец цитаты. Вторая фраза принадлежит девушке в маске. Она говорит: «Беларусь — Родина». Все. Я не вру. И, ну, я хочу сказать, значит, этой девчонке, что... Ну, во-первых, да, вот она говорит: «Беларусь — Родина». Давайте начнем с того, что это обнаруживает невероятную глубину мысли этого кино. Беларусь — Родина. И все такие: «У, действительно, слушай, это прям тут это самое, Витгенштейн отдыхает», да. А парнишке, который сказал, что мы сделаем все, чтобы у нас было мирное небо, я хочу сказать, что поздно. Просрали вы мирное небо, и мочулища это доказывают вам, и дроны эти, шахеды каждодневно, которые летают над Белоруссией, да. Нет уже мирного неба, дружище. Плохо ты стараешься. Знаешь, как я маньяк, я слежу за тобой. Мгм. Плохо ты Плохо следишь. Следишь. Да, запустил ты меня. Слушай, мне только жалко Вот. этих школьников и школьниц бедных. Я просто представляю, когда к тебе приходят гос-СМИ, прям вот, перед классной еще твоя там рядышком, и тебе всовывают этот микрофон, ну что ты скажешь? Говно фильм Григория на стол повесить? Ну, правда. Ну, Нет, чё они? Понятно, но Поэтому это, очевидно, не репрезентативная Не знаю, выборка. не Ну, знаю. Что показали, что маем, то маем. Ну да, просто Вот. детей жалко. Короче, Вы же загоняют я туда. посмотрел трейлер. Трейлер для чего? Чтоб захотелось посмотреть фильм, правильно? Хочется ли мне посмотреть фильм Григория Заенко после такого трейлера? Нет. Короче, если резюмировать, вот почему я взял эту тему. Я хочу Гришу похвалить. Похвалить. Любимец Значит, свой, конечно. Да, он красавчик. Почему? Потому что он нам всем показал, как делается кино по-лукашистски сегодня. Первое, берешь народные бабки. Второе, едешь на них к силовикам, потому что там тебя не будут пиздить, потому что ты свой. Снимаешь их будни. Третье, выдаешь это за документальное кино. Четвертое, впихиваешь с помощью пропагандонов людям, что ты снял хорошее кино. И пятое, ты уже вот, пожалуйста, режиссер-документалист номер один в стране. Воля. Еще там нужно сделать официальный запрос на то, чтобы все купили билеты, потому что очевидно, ну как бы, ну, Разумеется. Я типа. Просто преклоняюсь перед... Ну, вот, Ну, вот человек вот по поехал, нему, молодец. По нему прям видно, что он точно ради живота работает. Ради живота. Хорошо, питается. Вот Как такое бы. кино теперь снимает Беларусь фильм и главный документалист номер один в стране Беларусь. А, наверное, правильнее будет сказать по-невзоровски Белоруссия. Меня больше добавить не... Единственное, я когда думал, когда смотрел на этих пропагандистов, как они рассказывают, какой хороший фильм Гриш снял, я подумал, вот Сергей Лозница, например, режиссер-документалист. Представляешь, чтобы он ездил по регионам и с помощью пропаганды говорил: «Смотрите, какое хорошее кино снял». Я хорошее снял. Причем Хорошее там-то кино. и враг бы никаких не было. Он действительно хорошее кино снял и снимает. Но, блин, ну вот прийти, чтобы в голову пришло вот так вот ездить. А этот может, этот молодец, потому что не ради живота. Ладно, давайте немножко уберем политику, добавим спорта, ведь спорт Ой, конечно, вне политики. Олимпиадушку принесла. Вот уже 2 недели в Италии идут зимние Олимпийские игры. И, конечно, белорусские пропагандисты не могли обойти их вниманием. Особенно после допуска к играм семи представительниц, женщин только, Беларуси. Да, пусть в нейтральном статусе, то есть без флага, без гимна, но все-таки в этих условиях что-то пропагандистам надо говорить про загнивающий, конечно же, Запад, устроивший праздник спорта без нас, то есть без них. И вот что мы увидели на телеканале «Беларусь-5». Олимпиада в Италии, весь бардак, крах представителя США, напрочь отсутствует справедливая конкуренция. Бардак, крах, несправедливость, жалуются пропагандисты. Ох, если бы они на этом только остановились, но нет, они решили копнуть буквально до экскрементов. Вне зависимости от Олимпийских игр, характерные запахи жизнедеятельности домашних животных перебивает приятный запах от лесопилки. Поэтому, прогуливаясь по улицам Милана, если вас занесет сюда судьба, смотрите под ноги, чтобы не попасть в неприятную ситуацию. Они буквально на телеке белорусском говорят: не наступите в говно на Олимпиаде. В Милане, да. В Милане. Потрясающе. Спешим успокоить белорусских пропагандистов. Вам ничего не угрожает. Вас ведь в Милане никто не ждет, вас никто не пригласил. Где ты, как ты думаешь, ошиваются пропагандисты теперь? В Сочи. В Сочи, где сроки проведения Олимпийских игр, не допущенных в Италию белорусские и российские биатлонисты, в это же время соревновались друг с дружкой. Тут никакая не альтернатива Олимпийским играм. Знаете, вот хочется немножко все равно показать, что мы не хуже. То есть он говорит даже спортсмен говорит, ну это же совсем не сравнимо с Олимпийскими играми. Нет, и ну пропагандист хочется такой, хочется сравнить. И ногой еще должен пнуть его там аккуратно. Ну, такие уже жалкие пропагандисты. Это попытки пропагандиста Андрея Козлова представить, что и без ваших этих олимпиад сраных буквально мы не хуже. Глава Союза биатлонистов России Виктор Майгуров, вот этот вот спортсмен, сразу дал понять, что не может быть никакой альтернативы Олимпиаде. Эту же мысль развила Кристина Резцова, двукратная призерка Олимпийских игр, биатлонистка из России. Нам важно стать чемпионами всего мира. В любом случае, у каждого ребенка спросите, какая у него цель. Это там олимпийское золото, золото чемпионата мира. Когда ты соревнуешься не со всеми лучшими, даже если выигрываешь, немножко осадочек-то остается. Даже если выигрываешь, осадочек остается. То есть можно сколько угодно раз повторять на телеке и пропагандистам вот в кулуарах, что Олимпиада в Италии ужасное место, еще и говно там. Но все равно туда хочется. Очень хочется. Но коварный Запад не пускает Беларусь. Чиновник из Минспорта Михаил Прокопенко недоумевает, как же так может быть? А как же демократия? Слезки, слезки. Нам принципы демократии продвигают повсеместно, особенно в спорте. А на самом деле никакой там нет демократии. Нельзя ограничивать доступ спортсменов на официальные соревнования. Спорт должен быть вне политики. Мои хорошие, я в целом, ну, что плохого во фразе «спорт вне политики»? И вот Прокопенко прям взывает к справедливости, хочет, чтобы работал этот принцип олимпийский. То есть каких бы политических взглядов ты не придерживался, ну, нельзя, цитирую я Прокопенко, ограничивать доступ спортсменов на официальные соревнования. Стоп, хочется сказать, господин Прокопенко, а разве не этим белорусское государство, белорусский режим занимается с 2020 года, когда многие представители спорта высказывались против насилия государства, вступали в конфликт с Лукашенко на стороне народа? Тогда спортсмены высказались, и что произошло? Разве спорт был вне политики? Нет, наступила реакция, наступили репрессии. Так, сборная Беларуси по фристайлу созвала пресс-конференцию в офисе Тутбай в октябре 2020 года в связи с увольнением чемпионки мира Александры Романовской, якобы за прогул. На самом деле у ее отца случился инсульт. Причина увольнения на самом деле высказывание Романовской против насилия со стороны силовиков. Вот что тогда сказал главный тренер сборной по фристайлу Николай Козяка. Саша не даст соврать. Вот здесь наша вся команда сидит, можете спросить. Пришел новый директор. И мы сразу спросили, мы как работаем? Работаем на спорт, политические преследования какие-то будут или за то, что... Нет, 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 о чем вы говорите? Никаких взяли, уволили за один надуманный прогул. За что? За что такое наказание? За то, что человек воспользовался своим конституционным правом? И за то, что отвез отца, который получил инсульт, и которому нельзя было ничего сделать, никто не мог помочь. Она отвезла его в больницу, и этот день ей поставили прогул. Уже на подходе Козяка, значит, вот спортсменам мы показали, как это, вот чемпионку мира. Мы не стеснялись. Ну а вот следующий Козяк. За что? Что мы сказали не так? Кто в нашем мире за насилие? Кто? Вот здесь сидящий. Поднимите руки, хоть кто-то. Никто, нигде я не слышал, чтоб ратовал за насилие. Николай Козяка очень уважаемый человек. Он стоял у истока фристайла в Беларуси. Он создал уникальную программу подготовки спортсменов на основе знаний прыжков в воду и акробатики. В итоге, благодаря его работе с 98 года, когда бронзу Олимпиады в Нагано выиграл Дмитрий Дощинский, спортсмены Козека неизменно привозили олимпийские медали со всех Олимпиад. 4 раза это были золотые олимпийские медали. 2010 год. Олимпийским чемпионом стал Алексей Гришин. Вот он. Там в конце видео Козека кричит. Блин, ну это круто. Леха. Молодец, Леха, это Козека кричит. 2014 год. Тут сразу два олимпийских золота. У Антона Кушнира. Вращение в первом и в третьем сальто. Встанет? Нет. Встает! О, да! Раубичи – великий цех, где куются фантастические акробаты. Еще одно золото у Аллы Цупер. Стоять, стоять! Я помню, как мой дед смотрел, просто рыдал на все. Это просто невероятно. 2018 год. Олимпийской чемпионкой стала Анна Гуськова. Вау, вау. Это невероятно сильная девушка, просто. Которая еще год назад едва могла ходить из-за операции на колени. Невероятно. И вот случился 20-й год. Фристайлисты с народом увольняют чемпионку мира Александру Романовскую, а следом убирают и Николая Козека. На Олимпиаде 22 года без Козека фристайлистам удалось взять медаль, а на Олимпиаде 26-м медали уже нет. Не только у фристайлистов, у всей команды Беларуси. Впервые Беларусь осталась без медалей на зимних Олимпийских играх. Худший результат за всю историю. Так кто виноват-то? Злой Запад? Или все-таки лукашенковская Беларусь зарезала ту самую курицу, которая несла эти золотые олимпийские медали. Как знать, может быть, именно на этих Олимпийских играх Саша Романовская должна была бы стать, не знаю, олимпийской чемпионкой, как многие другие воспитанники Козека. Вот что про Сашу говорили пропагандисты в 2019 году, когда она выиграла чемпионат мира в 2022 года, пока она была еще нашей, как они говорили, спортсменкой. В главной попытке наша спортсменка набрала астрономическую сумму 113,18 балла. Ближайшую преследовательницу, россиянку Любовь Никитину, наша лыжная акробатка опередила практически на 20 очков. Ну и на фоне этого провала Беларуси, как страны на Олимпиаде 26 года, особенно радостно за тренера внезапно, знаешь, сборной Австралии Дмитрия Дощинского. Конечно, да. Знаменитая австралийская фамилия Дощинский. Да. А это воспитанник того самого Козека, который как спортсмен выиграл олимпийскую бронзу и серебро. Позже он стал тренером и помощником Козека в сборной Беларуси. С 22 года, вскоре после начала полномасштабной войны России против Украины, Дощинский работает в команде Австралии. Так вот, у Австралии есть медаль во фристайле на Олимпийских играх в Италии. Ее выиграла ученица Дощинского Даниэль Скотт. У нее серебро, а у Беларуси нет медали. Вот история. Просто только на примере фристайла, только на примере этой сборной Беларуси по фристайлу, пример того, как государство, как белорусское государство планомерно разваливает и уничтожает спорт в стране. Не потому, что технологии, инфраструктура в стране не поспевают за остальным миром. Не поэтому. До этого тоже была эта разница в технологиях. Не потому, что в стране нет талантов. Есть, они были, они всегда. Таланты есть. Просто их выставили из спорта, или они уехали работать на другие страны. Вот я бы чем закольцевал эту историю? Именно закольцевал, потому что ты вначале вспоминала пропагандистов, да, которые про Милан говорили, вот то, что они говорили. Очень интересно. Берем тренера Козека и вообще сборную по фристайлу, да, и за высказывание, за поддержку народа в борьбе с лукашизмом, просто за то, что они, как он сказал, Козека, реализовали свое конституционное право. Да, да. Их всех вырезали. Ну, в переносном смысле их всех вырезали. Да. Все, нет спортсменов, просто потому что... И вот сейчас они, так спорт же вне политики, чего ты вы нас не пускаете на Олимпиаду? Что мы такого сделали? Оттуда, с Олимпийских игр, с Миланских гор. А Козека где? Какой Козека? Не было никакого... Настолько жалкие, блядь, какие они жалкие, Марина, боже мой. Слушай, хочу быстро еще рассказать до прихода нашего гостя маленькую тему. Она связана тоже с Олимпиадой. А? Гостя приход сегодня ожидается? Приход, только прилет. Это она немножко связана с Олимпиадой и с белорусской спортсменкой или не белорусской спортсменкой. Вот такая интрига. Четырехкратная олимпийская чемпионка по биатлону, герой Беларуси Дарья Домрачева пошла работать эксперткой на российское ТВ во время Олимпийских игр в Италии. Причем в эфир она выходит из российской студии в Милане. Еще раз, Домрачева не гости эфиров, а экспертка, то есть она работает. Как работал на Первом канале, помнишь, друг нашего проекта Якуб Карейва, который ходил с пропагандистами, там тусил. Ну вот, также работает сейчас Дарья Домрачева. Да, это не федеральные госканалы в России, это стриминговая платформа ОККО. В кадре не Дмитрий Губерниев, а пойманные на допинге биатлонистки вроде Светланы Слепцовой. С ней в кадре работает Домрачева. Но россияне таки организовывают прямые трансляции, прямые эфиры с Олимпийских игр, работают официально, как будто бы нет никакой войны между Россией и Украиной. Получается, что Международный олимпийский комитет зарабатывает на продаже прав для трансляции в Россию. А Россия, кстати, в отличие от Беларуси, не делает вид, что чихать хотела на Олимпиаду. Они все-таки хотят смотреть, им это интересно, показывают и смотрят. Вот, например, Даша рассказывает на ОККО, как на трибунах отжигает Юрген Клопп, большой друг семьи Дарьи Домрачевой и ее мужа Бердалина, Бьорн Далин, да, тренер же. восьмикратного олимпийского чемпиона по биатлону. Клопп? У Где нас Клопп? в гостях 2 дня подряд Юрген Клопп, и Дарья Домрачева общалась с ним лично и расскажет нам сейчас. Он впервые наблюдает за биатлонными гонками вживую. Вот рекомендую всем футбольным болельщикам присоединяться тоже. Казалось бы, Дарья Домрачева, ты global просто star, ты звезда мирового масштаба. Зачем ты идешь работать на российское ТВ, в то время как Россия бомбит Украину, оставляя без света и тепла? Так родина, да, Россия родина для нее, нет? Россия родина. Тут интересно, оказалось, я этого про ее биографию, она если жила честно, там. много не знала. Да. Оказалось, для тех, кто был так же, как и я, не очень в курсе, для Дарьи Россия, возможно, тоже родина. С 4 до 17 лет Даша жила вот тут, в Ханты-Мансийском автономном округе, в городе Нягань, это на крайнем севере. До 17 лет Даша выступала за юниорскую сборную России, где была только пятой среди перспективных девушек-спортсменок. А попадание на мировые старты среди взрослых ей еще долго не светило. Она тогда чаще соперничала с биатлонистками из Тюменской области на Кубке России, а не с Магдаленой Нойнер или Кайсей. Давай, это спасибо. Финка это, да? Да. Мякерянин. Спасибо, Константин. Если бы в 19 лет не попросилась в сборную Беларуси, все-таки в Минске родилась, имеет право. А к чему такие подробности, справедливо может заметить внимательный зритель? А к тому, что, возможно, просто мой вопрос несправедлив к Дарье, потому что, может быть, у Дарьи Домрачевой и нет никакого национального самосознания. Может быть, это русский, или, я не знаю, как многие говорят, называют себя, Советикус, советский человек. Может быть, для нее вообще работать на российском ТВ в разгар войны вообще-то окей. Даша подыгрывает и властям Беларуси в том числе. Зачем-то она пошла на интервью в преддверии Дня Победы в мае 25 года. Мы живем в прекрасной стране, живем в замечательном месте, замечательные люди нас окружают, и как важно это все ценить. А ваша бабушка и дедушка войну прошли? Скажете что-то о них? Да, конечно. Оба, и бабушка, и дедушка прошли всю войну. То есть слово «война» она может артикулировать. Ту войну Домрачева замечает, все нормально. Но снимается в пропагандистских сюжетах. И эту войну почему-то не замечает. Про то, что происходит сейчас. Чему ты удивляешься? Ты помнишь 20-й год? Мгм. Вот я буквально хотела про это рассказать, что Про брата, да? она не заметила, как силовики жестоко избили ее старшего брата Никиту. У нас, к сожалению, есть видео. Я напомню, это триггер, да, для многих людей, если вам... Ребятки, аккуратно. Да. А прям там то самое? То самое. Да, как жестоко избивают ее старшего брата. Высказалась ли Дарья Домрачева? Нет, не высказалась. Зато мы увидели, как она продолжила подыгрывать режиму. Вопрос, конечно, почему? Почему не заметить? От чистого ли сердца? Может быть, не знаю, по службе в КГБ. Потому что говорят, что именно это силовое ведомство курировало Домрачеву в период активной карьеры и присвоило ей даже звание старшего лейтенанта, лейтенантки, не знаю. Может быть, по нужде, может быть, Домрачевой угрожали, мол, не будешь сотрудничать, не будешь поддерживать Лукашенко, посадим твоего брата. Но это все, конечно, конспирология. Мне кажется, что Дарье Домрачевой, ну, как будто бы у нее не возникают эти сложные вопросы, и не приходится их ставить перед собой. Она может не жить в Беларуси, абсолютно точно. У нее хватит ресурсов не жить в Беларуси. Живет она там нечасто. Дом у нее сейчас в Монако. Она может не ходить на российские телеканалы. Может, может. Но зачем-то Даша выступает не с критикой войны, не с критикой репрессий, а с критикой в сторону спортсменов за отстранение белорусских и российских спортсменов от соревнований. То есть она критикует тех спортсменов, которые высказались в поддержку отстранения спортсменов. Это плохо, так нельзя. Ну, на мой взгляд, говорит Дарья, подобные меры лишь способствуют разжиганию розни среди людей. Вот, разделяет ее позицию и тот самый Берндален. И особенно Россия, вообще не приезжают на Кубок мира. Это тоже вредит общему уровню соревнований. Вредит. То, что не приезжают. А война не вредит, дружище. Война не вредит. Убивают Россия. Спортсменов украинских, не вредит это уровню? Беларусь не вредит, нет спортсменов, задерживая, избивая, заставляя уехать из страны. Где тут, Дарья Домрачева, твоя позиция, дорогая? Вот, поэтому, когда я увидела, что она на ОККО выступает, я подумала, а может быть, и нет никакого морального права ее осуждать. Потому что кто такая вообще Дарья Домрачева? Многие спортсменов считают глупыми, но мне кажется, это вообще не ее случай. Она не выглядит глупым человеком. Может ли она быть ватницей? Человеком просто без какого-то национального белорусского самосознания? Наверное, может быть. Может ли она быть представительницей русского мира, сторонницей Лукашенко, сотрудницей КГБ, не знаю, приспособленкой, в конце концов. Но в любом случае, спустя 12 лет после этих самых Олимпийских игр в Сочи, где Даша выиграла три олимпийских золота, не знаю, мне, наверное, очевидно, что никакой она не герой. По крайней мере, не моя героиня, не героиня Беларуси. Мне так все время мне прилетает за мои категоричные суждения. Да тварь просто, ну. Ну, тварь, мразь. Ну что, ну, опять закидайте меня говном. А это моя твердая позиция. Погнали дальше. Я не бачу, чаму б не запрасіць у студыю спадара Кулея. Уже топчется, Зараз. тут топчется вокруг меня. Выходит. Добры вечар! Прыляцеў, і ён прыляцеў. Журналіст. Добры Вітаю, вечар, вітаю, прывітанне, прывітанне. Дзякуй за ваш час і так далей. Так, па-першае, мікрафончык да твару. Трэба, так. Каб блізка было. Ну, мы Меня навучылі уже, сказали, што Я ён яшчэ коласам бліжэй, працуе, і трэба вось так, і такім нізкім, Слухавачка нізкім ёсць? Ну голасам так, вельмі размаўляць. А калі яшчэ скажаце «кусь за бачок», я тут усё. Так. Што у вас там на? У мяне написано «Жах коррупционера». А, мне, А. Не, я не бачу за мікрафонам, мне показалось, что нах коррупционер. Не-не-не, жах коррупционера. Сёння гэта дзень мы. беларускай мовы. Дзень роднай, не беларускай, дзень роднай мовы Ну, ўсё ж для нас, а якая ж родная Ну у нас, так, не ну узбекская? так. А калі вы ўпершыню, калі пачалі вось размаўляць у такім ж абыдзенным жыцці на беларускай мове? Ой, я думаю, што Звычайна. вельмі рана. У мяне бабуля была настаўніцай беларускай мовы, літаратуры. Гэта адзін з такіх моцных фактараў, які на гэта паўплываў. Але самае класнае, якраз я нават забыўся, што сёння дзень беларускай роднай мовы. Што кожны дзень дзень роднай мовы, так? Ну, для мяне тэарэтычна так, але Facebook раніцай падсунуў, ён жа зараз так падсоўвае, што посты, якія вы посцілі там год умоўна таму, ён вам выкідае. І вось мне сёння з раніцы выкінула пост, і я ўзгадаў адразу пра яго. У мяне такая гісторыя вясёлая, што у мяне бабуля з дзядуля, яны мне распавядалі, мне было заўсёды цікава, я іх пытаўся, і яны мне казалі: «Ты ведаеш, мы ж былі беларускамоўныя ў дзяцінстве». Бабуля і дзядуля 37 года нараджэння, з Гомельшчыны. Вось бабуля не ведала рускай мовы да тэхнікума, пакуль не пайшла ў тэхнікум, там, не ведаў, 18 гадоў. Дзядуля, ці там 18, дзядуля не ведаў да пятага класа школы, пакуль не пайшоў у рускую школу вось у сваім родным горадзе. І Мама моя уже выхоўвалася, ну, это 60-е, она уже больш рускай мовы было, ўсё такое, она больш рускамоўная. Мяне ў такой змешанай культуры. Бацькі, канешне, рускамоўныя, тым больш што у мяне бацька з Латвіі, а бабуля з дзядуляй заўсёды ўплывалі. Бабуля, я памятаю, дастала, калі я там прыехаў на лета да яе ў Жабінку, яна мне дастала «Новую зямлю» Якуба Коласа, і мы пачалі па-беларуску. Она кажа: «Вот будзем зараз вучыцца чытаць з табой». І гэта першае, што мы пачалі. І я, першая кніга была беларуская? Так, «Новая зямля» Коласа. І колькі я сябе памятаю, я добра размаўляў па-беларуску з бабуляй, дзядуляй. Мы на дачы, калі працавалі разам, размаўлялі па-беларуску. А у іх такая якая беларуская была, такая чысцюткая? Літаратурная. Літаратурная. Ну, бабуля настаўніца, дзядуля у мяне ўвогуле, дзядуля у мяне пракурорам усё жыццё працаваў, ён быў пракурорам Жабінкоўскага раёна, і калі перастройка пачалася, там уже перабудова, я не ведаю дакладна год, але мне здаецца, што яшчэ да таго, як распаўся Савецкі Саюз, у, можа, 90-м, ён у пракуратуры арганізаваў гурток беларускай мовы і прымусіў усіх міліцыянтаў, суддзяў, Это не усіх дзядуля, прыходзіць это Моя туды павага, вау! і вучыцца па-беларуску, і ён выкладаў ім па-беларуску, яны хадзілі, а куды дзенуцца, ну, пракурор раёна кажа. Вось. Капец. Але за гэта яго пазней і звольнілі. Вось, ну, там з паніжэннем ён пазней аднавіўся ўжо у абласной пракуратуры паз нейкі час. Дык вось, я быў змешаны такі беларуска-рускамоўны, а ў мяне, калі жонка зацяжарыла і ўжо я так падумаў: у працы я заўсёды размаўляў па-беларуску, з бацькамі я размаўляў па-беларуску, жонка, яна ў мяне украінка, ёй было некамфортна, она мне ўвесь час сказала: «Я не могу табе па-украінску адказваць, калі я с тобой, ты мне са мной па-беларуску размаўляеш». Я кажу: «Калі не зараз мы не пачнем, то ніколі». І мы перайшлі, і вось мы уже 8 гадоў па-беларуску і з ёй размаўляем. Дзеці наши, гэта першая іх мова, у меня две дачкі, яны, для іх беларуская гэта першая родная, што праўда, як і украінская для іх таксама, вось, першая Але не родная. расійская. Не, яны па-расейску даволі кепска размаўляюць. Боже. Гэта у нас у сям'і, калі да нас госці прыходзяць, там рускамоўныя сябры ці яшчэ хтосьці, гэта у нас нават атракцыён. Я запрашаю сваіх дзяцей і часамі кажу, яны кажуць: «Да не можа такога быць, каб дзеці не ведалі рускай мовай, просто не можа». Я кажу: «Сюды, Ева, Маланія, что такое часы?» Не ведаю. «Что такое бабушка?» Яна: «Бабочка». Клас. Беларусізацыя на максімалках, кажуць у нас яны у не каментарях. ведаюць, так, для яе гадзіннік, канешне, это натуральнае слово. Вось, і зараз Ну у і іх польскі ёсць- ведаюць же ж. Ну, старэйшую, ёй 7 гадоў зараз, яна, ну, фактычна можам лічыць, на пяці размаўляе мовах, бо рускую яна зараз з сяброўкамі падвучвае, мне часамі смешна чуць, у яе ўсё роўна акцэнт, канешне, моцны беларускі, яна не ведае шмат якіх словаў, вельмі шмат. Недавно кажу: «Ты ведаеш такое тетрадь?» «М-м». Я кажу: «Ну подумай, ну что гэта можа быць?» Ну ніяк, абсалютна, сшытак, все, для яе это натуральнае слово. Я учора Вось. ехаў з таксістам украінскім, і мы пачалі з ім размаўляць, ну, начы папілі гарэлкі з сябрам, і я ад яго, я мне ехаць там хвілін 30, і мы едзем, пачынаем размаўляць там, хто адкуль. Ён кажа: «Я з Запорожья, з Украіны». Я кажу: «А я беларус». І так едзем, я кажу: «А чаму мы з вами па-расейску размаўляем?» Кажа: «Не мам паенце». І ён пераходзіць на украінскую, я на беларускую, мы з ім нормально так дадому даехалі. Клас. Цудоўная гісторыя, да. Ну, у мяне таксама вось такі кругазаварот адбыўся, і я вельмі з яго задаволены, што праз 80 з нечым гадоў пасля бабулей, для якой і дзядулі, для якіх беларуская мова была роднай першай мовай, Вы рэалізавалі мару мае бабулі. дзеці таксама сталі першай беларускай роднай мовай, тому что ні моя мама, ні я, мы ў гэтым пакаленні змешанай, ну, то бок для мяне руская мова была ўсё ж таки больш А распавядзіце пра гэтую мару, каб сны былі на беларускай мове, што ў дачкі вось яны. Трэба шмат размаўляць, Ну, калі размаўляць па-беларуску. Я вось так канчаткова ўжо на беларускую мову перайшоў, можа, калі паехаў в універсітэт вучыцца. Я прыехаў сюды ў Польшу вельмі гэта даўно, нават страшна казаць, колькі гадоў таму, і тады у мяне неяк так адбылося, што мы перайшлі ўжо цалкам там на беларускую, я і з бацькамі стаў зусім па-беларуску цалкам размаўляць, то бок любыя там тэлефонныя званкі, сустрэчы, усё было па-беларуску. І вядома, што вельмі шмат гадоў усё роўна думкі у думках, у галаве яно заставалася ўсё рускамоўнае, таму што сіла звычкі, сябры і так Ну, далей. такі лайфхакаў чакаем ад вас, як вось. Ну, як гэта зрабіць, А як перайсці? жартуючы, не Так. граючы, Ну, вось. так, як гульню, а не як вось, Нам трэба зараз вучыць беларускую мову, каб гэта было неяк так, ну, з радасцю. Насамрэч вельмі класна, канешне, калі хтосьці ёсць побач. Гэта вельмі круто, калі ёсць асоба, якая размаўляе па-беларуску, да яе вельмі лёгка дачапіцца, і нават робячы нейкія памылкі, з нейкімі праблемамі, але вельмі хутка пераходзіцца тады на мову. Вось это выводзіць, это капец. Вось мы з Марыны там такія кволенькія беларускамоўныя, але Да ладно? Так ёсць, а і пішуць там у чаціку: «Ну, ім яшчэ вучыцца на беларускам размаўляць», это нам с тобой. Не, Я мне думаю, заўсёды ідзіце вы так нахер, пішуць. Слышите, будуць мяне і вы ўсё, і хочется закрыть усё і продолжить на русском языке, бо, ну, вось самое страшное — это такие люди, которые будут тебе чапляць. Ну, яны заўсёды будуць, Косця. Ну, вось ты ж- навошта это калі ты рабіць? публічная Але, на жаль, асоба, крытыка, ну, так. мне падаецца, тут ужо за што можна зачапіцца, за тое зачэпіцца. Мне Я гэты наймацней, прабачце, Так, конечно. Я наймацней паважаю людзей, ну вось я не ведаю, я не могу сказаць, что прям вось гэта адзіныя людзі, якіх я паважаю, які пераходзяць на беларускую мову, але мне здаецца, найцяжэйшы шлях, але самы такі годны, ну, не ведаю, захаплення, гэта шлях, я яго называю самурая. Я ведаю некалькіх людзей, якія абсалютна ў рускамоўным асяроддзі, пры рускамоўных бацьках, нават некаторыя людзі прыехалі, умоўна, там бацькі з Расеі, яны пераехалі, і гэты чалавек толькі там жыве ў Беларусі некалькі гадоў, і яны такія: «Я ад сёння пачынаю гаварыць па-беларуску, і мне ўсё роўна», і яны пераходзяць на беларускую мову, і ўсё, і больш не вяртаюцца. І вось з імі гэта ж было до 20-го года, яны жылі у гэтай вельмі русіфікаванай Беларусі, і нягледзячы на ўвесь гэты супраціў, на часамі неразуменне, на часамі гэтыя позіркі тыпу «А можете по-нормальному со мной говорить?» Говорите яны по-нормальному. ўсё роўна гнулі сваю лінію і размаўлялі абсалютна па-беларуску. Вось я ведаю такіх 3-4 асобы, і гэта шлях самурая. Можна так. Можна, кажу, калі дачапіцца да кагосьці, гэта лягчэй, а можна, ёсць трэці, можа, найпростшы шлях, ён называется «лупі трасянкай». Вось, ну, Цудоўна. это добрый Лагер, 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 тут не жизнь, а сахар. Дерево, женщина, і, ну, і паціху. Цябе тут вось у мяне гэта мой шлях самурая, таму што у мяне ўсе рускамоўныя, нават у мяне мама з Узбекістана, таму у нас увогуле іншая гісторыя. Вось гэта моя вайна зараз адбудзецца беларусізацыя адной единицы. Цябе і табе як ужываць? Ну, гэта ж вельмі проста. Ну, вось так, вось без Я такой люблю цябе, без я такой табе вось дам. надменнай рожы, калі ласка, так. Дарэчы, гэта вельмі цікава. Насамрэч гэта абсалютна натуральны шлях. У мяне дзеці, яны таксама гэтага не разумеюць. Справа ў тым, што вось гэтая лексіка, гэтыя моманты табе, цябе, гэта скланенні, так, яны выхоўваюцца з часам, не так лёгка гэта зразумець, гэта ўжо вышэйшая матэматыка любой мовы, у Што там прынцыпе. Я не разумею. І ў мяне дзеці, напрыклад, мае дзяўчынкі, яны таксама прыбегаюць, яны не адчуваюць яшчэ часамі, і яны кажуць: «Я цябе дам штосьці, я цябе дам телефон». Вось яны растуць у беларускамоўным асяроддзі, яны чуюць, як я кажу. Ну, але яны ўсё яны роўна яшчэ ў польскамоўным асяроддзі растуць, таму ў польскай мове я ці, я ці, я табе, я табе, цябе. Я табе дам. Табе? Не, все ж таки табе, так. Конечно, можна скарот, але гэта такое паточнае, але больш правільна «я табе дам». Вось, а яны, я просто гэта адчуваю, гэта вышэйшая матэматыка мовы. Марына, а ты прыклад Да можаш гэтага прывесці? Не, без Даходзяць. напышлівасці, калі ласачка. Не, Вось прыклад. Праз нейкі час гэта прыйдзе. Просто трэба навучыцца гэтаму, чытаць больш, глядзець па-беларуску больш. Яно просто укладзецца па палічках. Кажу, моя семігадовая дачка, якая з дзяцінства размаўляе, яна часамі рабіла яшчэ памылкі. Зараз уже можа не, а малодшая 4 гады, яна яшчэ далей можа там: «Тата, я цябе телефон принесла», не цябе, а табе. Я ёй кожны раз іх Ну, вось тут выпраўляю. зараз цябе дасылаюць паведамленне. Табе зараз. дасылаюць. Табе, Конечно. вось. Каму І табе, глядзіце, каго цябе. Зараз у этэры адбываецца беларусізацыя. Табе нагадваюць. Нагадаю, Кастусь 2 гады таму агулам па-беларуску не хацеў весці этэры, а цяпер проста як мёд. Ну вось, глядзіш, таксама беларусізацыя. Не просто это ўсё Але ж, ну, адмаўляўся ўвогуле. Я не А тут адмаўляўся ніколі, я просто разумеў, што гэта немагчыма. З маім узроўнем. Вось глядзі, неяк магчыма. Не, так я ж не ўвесь эфір, каб я ўвесь эфір вёў на беларускай У мове, нас тады былі б ўжо малі. этэры такія, былі у звычайнай раніцы такія этэры, калі мы на Цалкам па-беларуску? Так, Ніколі ну былі, такога былі, не было. былі. Не надо. Да, было, калі два госціка беларускамоўных былі, ну мы там на 5 хвілін пераходзілі на расійскую. Не, мне падабаецца, у вас зараз такая тэорыя. Прабачце. Не, нам так цяжка, нам цяжка размаўляць. Я чую зараз ідэальную беларускую мову і такі: не, Дзякуй не, у нас вялікі за праблемы, не, кампліменты, цэлы але эфір мы не выцягнем. Да, выцягнеце. Насамрэч гэта патрабуе Канцэнтрацыі. Не тое каб канцэнтрацыі, а намаганняў. Першы час, а пазней? Пазней, слушай, я ж бачу, я ведаю, як это працуе, калі ты, напрыклад, там з нашим там Віталькам. Віталька — это такі чалавек, які нарадзіўся, рос і вырас у беларускамоўным асяроддзі. І школа яго была беларускамоўная, і я калі з ім там говорю: «Антон Палыч Чэхаў», он кажа: «Я не ведаю, я не чытаў». Там, не, ну не, штось чытаў там. Не, ну в школе абавязаны Ну быў нешта чытаць, там ну, чытаў, але у яго это і ён гэта такі цуд. Паўгадзінкі мне, ну гадзіна з ім. Всё, я мысліць пачынаю по-беларуску. Всё. Ну няма такога у нас тут, бачыце. Не, я маю на увазе, што няма такой колькасці беларусаў, каб вось. Знайдзіце сабе знаёмага, калі у вас ёсць нейкая там звычка хадзі. Слухайце, ну ідэальны прыклад. Вось жа ёсць вам прыклад, калі ласка. Александр Кнырович, ваш часты гость. Так. Ну. Чалавек, які пачынаў па-беларуску размаўляць, рабілі праграму з ім разам на Белсаце, я памятаю, пачынаў размаўляць, божа мой, мы часамі там з 10 дубля толькі маглі штосьці запісаць, таму што у спадара Александра, у яго яшчэ не было нават практыкі вымаўлення. Нейкія вельмі бываюць цяжкія словазлучэнні, калі апошняя літара там галосная, наступная нейкая зноў галосная, складаная, бывае, не склейваецца, і мы не можам гэта вымавіць, так як ва украінскай там паляныця, так беларусы ці там рускія часамі не могуць сказаць гэта. Вось, а праз год з яго просто беларуская мова лілася цудоўная, абсалютна беспамылкова, ўсё з першага дубля записывалася. Бачыце, не так шмат для гэтага трэба. А ён вам дзякаваў вам за беларусізацыю сваю. Гэта так, гэта. Дарэчы, дзякаваў вам, а не вас. Так. Вам, конечно. Дакладна. Карацей, Па-беларуску. патрэбная беларуская НЛП, кажа мужик патрыот. Так, всё патрэбна. Не, нехта там жартаваў так пра гэта, што беларусізацыя адбудзецца, калі, прабачце, порна на беларускай Не порно, з'явіцца. Хаця б спартыўная Слушайте, яшчэ А былі ж, ну, Навіцкі ж, боже мой, колькі было па-беларуску трансляцыю Або, спартовых. боже мой, вы пра трансляцыю, я думала, зараз пра порна Не, будзе. спартовыя былі. Вось, і кніжкі напісаны па-беларуску, ёсць жа, я не памятаю, ёсць жа кніга, напісаная «Секс па-беларуску», я бачу, нейкая Я бачыла на дзяўчына. беларускай мове «Секс з беларусам». Вось, Беларусам. штосьці можа быць Але ж такое, гэта так. не было на расійскай мове, трэба перакласці. Так, на расійскай. Там она называла «В постели с белорусом». А, «В Трэба постели у з ложку з беларусам. Можа, і кніжка Зараз адкрыў, ну, яшчэ раз, это свята, оно агульнае, то бок это не только беларускае свята, сёння дзень роднай мовы, і я вось украінскія нейкія паблікі открываю і гляжу, напрыклад, пісьменніца, якую завуць Лариса Ніцына, Ніца, Ницой, вот так, Ницой, Лариса Ницой. И она кажа: «Если ты начинаешь говорить по-москальски, то ты перестаешь быть украинцем, а становишься москалем». Ці згодны вы? Радыкальна. Ну, вось я зараз гляжу. Ну, слухайце, свядомасць не толькі мовай, канешне, фармуецца. Мова вельмі важная, вельмі істотная. Нават калі пачынаеш размаўляць на іншай мове, у рускай мове, у беларускай мове ёсць такія патэрны ці спосабы, і калі ты пачынаеш гаварыць на гэтай мове, у цябе мяняецца таксама спосаб мыслення. Я ж самі кажу, што беларуская можа быць больш эфектыўная, напрыклад, чым руская мова. Ну, вось давайте сабе уявім, што у Беларусі есть прыгожае слово, напрыклад, летась и на лето. Летась — это в прошлом году, на лето — это в следующем году. Вот скажите у рускай мове одним словом «в прошлом году», а в беларускай можно. Цудоўна. Летась. Не, ну ёсць так не, як это, непереводимо, не перакладана, не Ну, пераклада, так, ёсць слова тое, што якія адным словам нельга неяк так перакласці. У перакласці. розных Так. мовах ёсць розныя цудоўныя такія фішачкі, ну. Ёмкія словы. Да. Але ў беларускай мове шмат такіх таксама момантаў. Я кажу, калі азадачыцца, часамі кажуць: «Яна бедная, у ёй не хапае нейкіх словаў», яшчэ штосьці. Усяго хапае. Просто мы таксама не так шмат ведаем, калі ты не вырас у моўнай беларускім асяроддзі, ты не ведаеш шмат прадметаў, як называцца, ты не ведаеш шмат з'яваў, як яны па-беларуску гучаць, бо літаратурная мова, яна, канешне, адрозніваецца ад той, якая ўжываецца. І мой дзядуля размаўляў зусім іншай беларускай мовай, значна больш багатай, чым я магу размаўляць. Ён ведаў для там, не ведаю, печы і нейкіх прыладаў, якімі ў печы там штосьці рабіць, ён ведаў кожнае 300, слово, як 350. яно, так, 350 словаў. Беларусы маюць 200 словаў, як назваць багна, так, як снег. Вось недавно Василь Яченко, такі хлопец, робіць блог у інстаграме, і ён пералічваў там 15 ці 20 розных словаў, як снег беларус могуць назваць. Я не ведаю Абапал, гэтых 20 абапал. варыянтаў. Цудоўнае слово. Абапал. Ну, па абодва бакі чагосьці, так, абапал. Як вам падабаецца сёлета? Бабушка, яна матка і прабаб, то бок прапрабабка, значит, так. Яна, ведаеце, як яна казала? Вось вы узгадалі сваю бабулю, якая сказала, што у вас ейныя праўнукі будуць па-беларуску размаўляць, так? Ну, так. А моя прапрабабка сказала, заўсёды казала, такая сямейная легенда, что я памру, а мае ўнукі будуць размаўляць па-польску. Бо яна, ну, тэрыторыя ж Але таксама споўнілася, так? Ну, так. Таксама вучыць Нешта трэба пра бабкі польскую. ведаюць. Слухайте, у меня яшчэ такое пытанне. У меня ёсць ну і каляжанкі, і калегі, хто у беларускай медыяпрасторы, ну, нейкі контент робіць на расійскай мове і нават у там інстаграму, Ютубе, ну, у розных соцсетках. І часта прылятаюць такія каментары, што вось чаму не на беларускай? І я ведаю, калі гэта ўжо такое там 10-ы каментар і не по контенту, а не па сутнасці, а па мове, ну, много каго гэта, ну, неяк злуе, выводзіць сябе. Вось, Канешне. і як вы лічыце, вось гэтыя такія каментары, яны з аднаго боку нагадваюць пра то, што ёсць запыт у аўдыторыі, але ж з іншага яны, ну, некага з такіх блогераў ці блогерак можа зрабіць такое: «Ну да дасталі, ну сколько можна?» Які, на ваш погляд, лепшы шлях, каб зрабіць, ну, вось беларускую медыяпрастору больш беларускамоўнай? Няма адзінага правільнага шляху, нельга нікога прымушаць. Я дакладна ведаю, што праз прымус даволі кепска гэта ўсё робіцца. Мне супер падабаецца ідэя, я чуў, дарэчы, што аўтар гэтай ідэі — гэта Мікола Статкевич, хаця я думаю, што яна адначасна магла шмат каму ў галаву прыйсці, як зрабіць беларускую мову папулярнай і патрэбнай: зрабіць для дзяржаўных чыноўнікаў абавязковы, нефіктыўны, а сапраўдны экзамен по беларускай мове. Вось ты хочаш пайсці на дзяржслужбу, справа ў тым, што амаль у любой краіне дзяржаўная служба — гэта такі фактар, ну, стабільнасці, прэстыжу і так далей. Зрабіце сапраўдны экзамен по беларускай мове для дзяржслужбоўцаў, і вы паглядзіце, як больш нічога не трэба прымушаць, ні школаў не трэба адкрываць, самі бацькі будуць хадзіць, бегаць і прасіць: «Дайце адкрыем беларускія школы». Калі казаць пра Хаця б дыктант напішыць. Не, вы павінны размаўляць абсалютна свабодна, як, ну, не ведаю, як у двухмоўных краінах там, у Канадзе вы павінны па-французску, па-ангельску, у Латвіі, ну, руская уже выйшла, але па-латышску вы абавязаны размаўляць, што б ні было, інакш вы не трапіце на гэтую службу, вы не можете працаваць. Вось калі беларуская будзе на такім нармальным узроўні, чалавек абавязаны будзе на ёй размаўляць, пісаць адказы на ёй без, прабачце, зараз ужо чаты GPT з'явіліся, раней былі перакладчыкі, вы паглядзіце, як просто ўсё зменіцца за некалькі гадоў. У Беларусі адкрыцца больш будзе школаў беларускай мовы, чым польскай зараз. А я рассказываў, як уже в эфире рассказываў, вам же не рассказываў, як мне падабаецца это казахскія серыялы, дзе яны 50 на 50 могуць размаўляць. То бок і на па-расейску, потом па-казахску у адным і тым же сказе. Ну, і так это цудоўна гучыць, так яны разумею. Там жонка да мужа звоніць: «Ты где?» И он: «Там-то, там-то». «Я тебя люблю», она по-казахску кажа. Ну, то бок, і это все так, ну, Арганічна, так? Арганічна. Мне яшчэ падаецца, што украінцы, я калі была маленькая, мы заўсёды ездзілі ў Крым, ён яшчэ тады быў украінскім, то што, ну, Гомельская вобласць гэта Яны зараз украінскія, просто што Я маю на ўвазе, што Ментусова. там па дакументах. Ну што вы зараз? Калі ён украінцы у ім кантралявалі яго. Так, Кантралювалі кантралявалі сітуацыю, яго. Да. Калі ў яго можна было ездзіць. О. Ага, нармалёва. Шмат у адзіны момант шмат апынулася, што шмат рэкламы на украінскай мове і нават ніводнай там вось такой таблічкі на па-расейску не было. Можа, гэта таксама шлях, каб вось у прасторы было больш беларускай мовы, вось неяк, ну, такое вось першы закон, каб уся рэклама ў Беларусі была на беларускай мове. Ці гэта ўжо прымус? А навошта з прымусам? А вы заўважылі, дарэчы, вы можете не маглі не заўважыць, таму што вы жылі ў Беларусі ўвесь час і вы маглі гэтага не заўважаць, будучы ўнутры. А мне звонку крышку было больш бачна. Справа ў тым, што у мяне такая сітуацыя: я с 2006 года выехаў, у меня были крымінальныя справы, і я не мог вяртацца ў Беларусь до 2014 года. Я 8 гадоў не мог ездзіць у Беларусь. Пазней у 14 крыміналкі закрылі, я вярнуўся, і у меня бам, вяртанне ў абсалютна новую Беларусь, з якой я не быў 8 гадоў. Я хадзіў па вуліцах, глядзеў, я ўключаў тэлебачанне, гляжу, рэклама піва нейкая па-беларуску ідзе, Было. крама каўбасная па-беларуску рэклама вісіць, шынмантаж у Гомлі па-беларуску, шынмантаж. Я думаю, навошта кагосьці прымушаць? Так вы Яно і так Кавярні робіцца ўсё былі модным. модныя кавярні. Яно паціхеньку модным робіцца гэта. Не-не-не. Было, Я магу было, памыляцца, але мне звонку Я таксама я гэта гэтага не бачыў у памятаю. 2000-х, калі я з'язджаў, я не бачыў нічога па-беларуску. Вось, і я вяртаўся і бачыў, што вось гэтыя такія маленькія каліўцы, так, яны з'яўляюцца у розных месцах, прабіваецца недзе Ведаеце, беларуская. Мы, ну, гэта так было, але зараз, калі мы ўжо бачым тое, што бачым, і ведаем пра Расею, напрыклад, тое, што мы ведаем, я буду такім гарачым сторонникам того, каб жорстка Ой, Костя, твоя гэтая жорсткая рука, вось там жорсткая рука ёсць зараз. Не-не-не. Вось яна я не хочу працуе. прамову, каб зразумела ж, там не расстрэльваць расійскаму, але жорстка рэклама, медыі, ну, там хаця б, я не ведаю, 70 на 30 хаця б для пачатку, жорстка. Можна Жорстка. адвярнуць людзей таксама. Вывески Можна, і мне так Таму што таксама. зараз гэта не часы 90-х, калі у вас было два каналы і вы маглі націснуць толькі кнопку БТ альбо Першая Тых, хто Расійская. адварочваецца і з патыліцай да мяне становіцца, Костя. вы ведаеце, што рабіць. Я зараз Придется расстралять 7 Конечно, мільёнаў. ну, яны ж самі. 7 мільёнаў придется Нічого расстралять. страшного. Насамрэч, Пол Пот казаў, нічого страшного. калі у людзей ёсць выбар, сёння у людзей аграменны выбар, ёсць YouTube, ёсць незаблакаваны інтэрнэт, і людзі глядзяць тое, што хочуць глядзець. А зараз яшчэ развіваецца AI, і пераклад адбываецца на любую мову. Мне Можа, трэба на хвіліначку, бо Давай. Добра. Тебе як Мы тут Лукашэнку мы трэба правядзем гэты эфір спакойна. Што яны снюс там яму далі. Ну, Канстанціну патрэбна. Так. Можа, трэба неяк заахвочваць нейкія, ну, не ведаю, гранты на беларускамоўныя праекты ўнутры краіны, не прымусам, але ж нейкімі такімі Мяккай такой мяккая сілай. сіла. Што вы на гэты конт лічыце? Падтрымка беларускамоўных праектаў, яна вельмі бы прыдалася. Я просто патлумачу нават, чаму так. Вось быў прыклад з нейкімі блогерскімі рэчамі, напрыклад, што блогеры робяць штосьці па-руску, ім пішуць: «Давайте па-беларуску, так будзе лепш», і так далей. Але глядзіце, вельмі складана рабіць на беларускай мове штосьці у, напрыклад, той же YouTube. Вы адразу звужаеце сваю аўдыторыю да абсалютна жаль. мізэрнай колькасці людзей, якая гатовая пры такім шырокім выбары глядзець менавіта вас. Калі у вас не топавы прадукт, вы не робіце штосьці, што не робяць па-расейску, польску, ангельску і так далей, вас просто не выберуць. Моўнае пытанне тут не ключавы фактор. Галоўны фактор — гэта якасць кантэнту і прадукту, які вы робіце. І рабіць якасна на YouTube, да куды заўгодна, гэта грошы, гэта нейкія сродкі, і без гэтага, на жаль, не атрымаецца. Вось у мяне, напрыклад, шалёная ідэя, я ледзь у мінулым годзе не запусціў. Вось адно з маіх такіх шкадаванняў: я збіраўся запусціць па-беларуску YouTube канал пра аўтамабілі на просто супер узроўні. Зняў першыя тры серыі з класічнымі аўтамабілямі. У мяне у маім роліку, які я так і не апублікаваў, машына за 2 мільёны еўра стаіць, я ў яе сядаю, па-беларуску ўсё распавядаю і так далей. Але сэнс у тым, што гэта адбываецца неверагодным высілкам, без абсалютна ніякай падтрымкі, а працаваць трэба, у мяне двое дзяцей. Вось, і канешне, выбар быў, ну, відавочны: я не магу працягваць гэта рабіць, у мяне няма ні каманды, нікога. Вось, і таму падтрымка ў такіх выпадках, так, яна прыдалася. А па-польску, калі ласка, такі канал не праблема рабіць, можна знайсці бізнес, якому будзе гэта цікава. цікава альбо які дапаможа развіваць гэты канал. Гэта не так складана. Па-беларуску няма шансаў ніякіх, мы нікому не патрэбныя умоўна, а вось такія энтузіасты. І таму я б вельмі паважаю любога, хто робіць праекты свае на YouTube па-беларуску, пра музыку, пра кіно, пра гульні, як робяць на Ютубе там Рудзі ці іншыя блогеры. Я неверагодна просто захапляюся кожным з іх, што яны вельмі для малой аўдыторыі гадамі вельмі настойліва робяць і прасоўваюць гэта, і круто на гэта глядзець, таму што ты бачыш, як іх аўдыторыя паступова расце, канешне, вельмі павольна, але гэта было 800 чалавек, пазней 3000 уже глядзіць, пазней Ну, глядзіш, уже 10 тысяч. Перад вачыма паўстае адразу вобраз Мікіты Мелказёрова з яго «Жыццём малінай». Там не было по 800, там былі лічбы іншыя парадку. І гэта, ну, падаецца, што гэта толькі даказвае, што не такі ж мы і маргіналы. Я згодны, што заўсёды гэта, дарэчы, Мікіта — гэта самы класны прыклад таго, што калі ты робіш якасны класны контент, неважна, на якой мове ты яго робіш, цябе будуць глядзець. І гэта, дарэчы, паказваюць таксама даследаванні, якія ёсць, што беларусам у прынцыпе моўнае пытанне не стаіць на першым плане, яны гатовыя глядзець на нейкай іншай, на беларускай мове контент, і калі выбар ёсць паміж рускай, беларускай, яны яго робяць толькі на падставе якасці Цікавасці. і зацікаўленасці тым, што яны бачаць, а не на падставе мовы. Вось і ўсё. Так добра размаўляем, так складана ўсё, не складана, так, такі мёд, трэба пасварыцца, мне падаецца. Да, пойдзем к топікам, к тэмам. Якія тэмы мы прынеслі? Так мы ж сварыліся, Константин хацеў расстраляць 7 А не, гэта ён так, гэта флірт. Я не хацеў, я хочу. Ой, гэта ўсё жарты, дзе мая гэтая таблічка сарказму? Давай дальше. А Так, што ну ты сварыліся мы по другой тэме. Ну, першую тэму давай абмяркоўваць. Неўзорава, так. Што вы? Ці вы бачылі нашу гэту Інтэрв'ю. спрэчку? Ну, Конечно, не бачу, так. Ну і што? Інтэрв'ю ці спрэчку вы бачылі нашу? Што Не, вы? я бачыў і вашы, то, што вы зараз размаўлялі, інтэрв'ю цалкам не паглядзеў, фрагментамі Добрачка. паглядзеў. Ну так і што я тут сварыцца, якое пытаннечка? Не, Ты ну хочаш які задаць, бок займае чалавек? Ну, па-першае, давайте так. Калі вы чуеце ад такіх людзей, як Неўзораў, о Беларусі, што вы адчуваеце? Да, мне все роўна. Усё роўна. Во, нармальна, здорово. Мне ўсё роўна. Ну і кажа чалавек Беларусія і кажа. Ну і заблакаваў. А як вы да Неўзорава ставіцеся? Слухайте, я кажу на Германію Нямеччына, яны кажуць Дойчланд. Яны мне павінны сказаць: «А што ты Нямеччына кажаш?» Не, ну калі б Што за яны вам Нямеччына? сказалі, што гэта вам не ну, каб ім не падабаецца. Каб Кулей іх, прабачце, быў іх імперыяй на працягу некалькіх стагоддзяў, тады б ужо можна было размаўляць. Глядзі, як Окей, хороший аргумент. Сам сабе яго. Хороший аргумент. Дык што па Неўзораву? Насамрэч я нічога не адчуваю, калі людзі з Расіі кажуць Беларусія. Ну, для мяне гэта просто, ну, неадукаваныя людзі не ведаюць, што афіцыйная назва краіны — это Республіка Беларусі, нават па-руску цяпер трэба казаць Беларусь, да, не Малдавія, а Малдова. Ну, прабачце, людзі не ведаюць, яны жывуць яшчэ там у 90-х, ім здаецца, што гэта так. Тое, што ён кажа, дарэчы, наконт таго, што там рэвалюцыя павінна быць вось крывавая, там яшчэ штосьці. Цану мае адпаведна. Слухайте, ну вось, ну трэба было Неўзораву прыехаць паказаць беларусам, як рабіць рэвалюцыю. Ну, не ведаю. Не, Тут слухай, няхай прыедзе і пакажа і вы ім. туды ж. Ну, Насамрэч не трэба вучыць. У нас, я не ведаю, глядзіце, як чалавек, які назірае за тым, што адбываецца ў Беларусі з 90-х, так, з усімі пратэстамі, які сам у 2006 яшчэ выходзіў, калі шмат хто ў 20-м прызнаваўся, што вось нарэшце першы пратэст у Беларусі, першы апазіцыйны кандыдат. Боже мой, да яны былі у 94-м апазіцыйныя, былі у 2001, у 2006, у 10 былі апазіцыйныя. Вы што, не заўважалі гэтага? Сэнс у тым, што гэта наше сталенне, такое сталенне нашай нацыі. Вось такі шлях мы праходзім. Іншага ў нас няма. Калі беларусы не хочуць крывавай рэвалюцыі, значыцца, не трэба нам крывавая рэвалюцыя. Значыцца, наш шлях дачакацца нейкага іншага моманта. Ёсць прыклад, Ёсць вельмі класны прыклады. савецкі распад Савецкага Саюза. Калі ласка, што беларусы ўзялі незалежнасць крывёй? Не, не ўзялі. Дык не ўзялі. Так як не ўзялі? Узялі. Ну, дзе мы зараз? Не, дзе мы зараз, гэта іншае пытанне. Это тое самае пытанне. Але Это працяг, мы не заплацілі тых коштаў, і гэта працяг той А гісторыі. якія кошты мы павінны заплаціць? А я не зору Ну пра вось гэта кажу. Ты, якія Канстанцін украінцы згодны, што трэба крывёю. Я не кажу, што трэба. Ну ты кажаш, што не мае іншага шляху. І не Так падаецца, гэта што тваё няма. меркаванне, так. Конечно. Так это вы на Неўзору наезжаеце, ён кажа, это ягонае меркаванне. Ён таксама упэўнены, што няма іншага шляху адарвацца ад расейцаў, як крывёй толькі. Ну все, мы не адарвались. Ну, ён так лічыць, гэта яго меркаванне, окей. Ну, Вось, і мне падаецца, што Ну, так гэта а чаму трэба вы на яго беларусам наезжаеце? Там, типа, ён вырашаць, вучыць там. беларусам, Ён не што гэта не вучыць вас. адзіны шлях. Ну, ён вас не вучыць, ён лічыць, што это адзіны шлях. Окей, а мы Всё. лічым па-іншаму. А вы па-іншаму. Вот і всё. Ну тут же ж не трэба говорить, што ён такі гандон імперскі, што ён вось нас тут Не, ён імперскі нікога не- гандон, таму што ён кажа Беларусі. Нікога Калі ён не ведае, што трэба Беларусь, вось дзе ён Так ён жа ж імперскі гандон. паправіўся потым. Мне здаецца, што не так істотна, што ён кажа там Беларусія ці Беларусь. Мне Увогуле. здаецца, больш істотна, што ён часамі непаслядоўны ў сваіх таксама выказваннях і думках. Ну, я вось Вось. Паказвала гэты скрыншот, дзе ён у пачатку жніўня таго самага 20-м годзе кажа, вось гэтыя людзі перамогуць на мірныя пратэсты. А потым так не пераможуць. Мірны пратэст гэта Ну, ён так не до конца паслядоўны, вось, і таму як бы, ну, такое. Насамрэч так, чалавек як бы, ну, мае гучнае імя, таму мы яго слухаем, таму мы там, не ведаю, нехта можа прыслухоўвацца да яго, але беларусы, як кажуць, это слухаюць, а робяць сваё. Вось. І магчыма, наш шлях зусім не такі. Вось. А наконт таго, што зараз там, не ведаю, нейкая не такая там Беларусь у нас ці яшчэ штосьці, магчыма, я тут пагажуся, вы, дарэчы, Неўзора ўжо браў інтэрв'ю Зміцер Гурневіч, так? Ну. І недавно яны размаўлялі з Цімохам Акудовічам, уже вы бачылі, і яны шукалі, дзе лепшыя беларускія часы ў беларускай гісторыі, ці гэта там ВКЛ, ці яшчэ штосьці, прыйшлі да высновы: зараз лепшыя беларускія часы. Гэта Акудовіча Ніколі пазіцыя, у так. Беларусі не было часу, калі было 9 мільёнаў беларусаў, людзей, якія кажуць: «Мы беларусы». Вось, ніколі не было, а зараз ёсць. Ну, Акудовіч. Ну. Гэта То вам. С этим самым, с Неўзоравым тады мы, што тут сварыцца? Няма тут пра што сварыцца, падаецца. Ну, Неўзораў, Неўзораў. Не, ну мы ж не кажам, няма такого, што мы ходзім па інтэрв'ю і распавядаем, як грузінам трэба адстойваць сваю незалежнасць. Ну вось няма ў нас гэтага, няма. Нават калі б запрасілі, Неўзорава вось мяне запрасілі. запрашалі грузінскія медыа. Ну. І ніколі я ім не, у меня не было нават такого памысліць не могла сабе, што Каб грузінскія нешта, медыа мяне нешта раіць запрасілі ім, як і ім запыталі, што там это самае, я б сказаў так, як я думаю. І што ты б сказаў, што ім трэба ісці з зброяй і Ты крывёй? слышишь, што ён не кажа слова «трэба», не было там гэтага слова. Ён кажа, што калі ты хочаш адарвацца ад Расеі, то цана такая вось. Вот пасварыліся нарэшце у нас Цана аганёк гэта такі ёсць, кроў. але Всё, ты льеш, намагаешся яго адарваешся ад Расеі, не льеш, ты пад неяк Расеяй. згладзіць, а ён менавіта Ён не гэта кажа. Ён кажа, Ён трэба, кажа але ён не гэта. прымушае там, не Так нікаго не указвае, прымушае, што рабіць. сядзіць на ложку. А калі мы з ім не Ён же згодныя? тебе не приказывает, вось ты хочешь Мерседес купить, он привозит гэты прыклад. Ну, Мерседес стоит 150 тысяч евро. И он же тебе не кажа, ты павінна его купить. Он кажа, ну, 150 тысяч евро, ну, хочешь купляй, хочешь не купляй. Ну, все. А давайте по-іншаму. Глядзіце, вось зараз, напрыклад, там умоўна, ну, адкінем усё, ёсць же прыклады, дзе не зусім трэба было плаціць. Вось зараз Арменія, вы бачылі, з Азербайджанам, яны паміж сабою, у іх быў канфлікт, так. Канешне, Расія яго пэўны час і Савецкі Саюз, калі распадаўся, там мы маглі падагрэць і інсцэнізаваць, але сэнс не ў гэтым. Глядзіце, яны сёння адрываюцца, там яны падпісалі мірнае пагадненне, 15 мільярдаў долараў, прыехаў Джей Ди Вэнс у Арменію, падпісаў пагадненне на інвестыцыі амерыканскія. Бум, і Пуціна прям на заднім двары Арменія выслізнулася з рук, а яшчэ учора там стаяў расійскі кантынгент. Толькі учора там стаяў расійскі кантынгент і міратворцы рускія. А чаму так А атрымалася? чаму? Таму што Пуціна зараз фокус на Украіне. І зараз, заўтра мы не ведаем, што хітрасцю адбываецца. ўзялі. Не было ніякай вайны, нічога. Слухайце, Глядзіце, паплылі ўжо ў іншы яшчэ бок добры іншы амерыканскі. каментар. У Іране не мірныя пратэсты, у Казахстане не мірныя. Што ж не перамаглі? Таму што справа не ў мірнасці, а ў расколе эліт, а ён у РБ не адбыўся цераз умяшальніцтва і пагрозы Крамля. Ну, то бок, ну, гэта ўсё, ну, ладно. Так, Ну, тады таксама добра. Як то кажуць, ну тады яшчэ пачакаем. Ой, а які. Мне спадабаўся недавно каментар, я нейкі пабачыў. Боже мой, хто яго напісаў? Хтосьці ў фейсбуку напісаў каментар і кажа: «Беларусы, хочаце адчуць вось сябе этой асалоды?» Там хтось такі каментар пакінуў: «У беларусаў толькі халодны разлік і тысячы гадоў наперадзе». Штосьці такое. Ось так Тыпу і есть. тысячагадовы гарызонт планавання, як у кітайцаў. Не, тое, Вось. што зараз адбываецца Дачакаемся. з беларускай нацыяй, гэта, ну, на мой погляд, гэта велізарная перамога. То як я до 20-го года не размаўляла на беларускай мове, ну, не размаўляла, і не я адзіная, і такіх шмат, хто і пераходзіць і у сябе нешта, ну, і адчувае іншае, і шукае карані свае. Гэта ўсё адбываецца. І гэта ўсё таксама перамога, гэта тая самая мяккая сіла. Я б нават сказаў, не перамога, а звыценства. Звычайства. Мне таксама здаецца, што пры ўсім тым, што ёсць негатыўныя нейкія працэсы, Конечно, вельмі ёсць, шмат і конечно, пазітыўнага ёсць, хто ж адбываецца. кажа. І самасвядомасць беларусаў, самасвядомасць, яна расце. Калі ўзгадаць там, не ведаю, часы абвяшчэння БНР, гэта было візія ўвогуле, Беларусь незалежная асобная краіна, гэта было візія маленечкай групы людзей, абсалютна просто мікраскапічнай групы, якая ўяўляла сабе, як будзе выглядаць гэтая краіна. У Менску па-беларуску то ніхто не размаўляў, таму што беларусы жылі па-за Менскам у невялікіх там мястэчках у асноўным. Вось, адукацыі не было беларускай там нідзе. Вось, і тут праз 100 гадоў у нас реально большасць людзей сёння хоць і лічыць, на жаль, там Расею там сваімі, там яшчэ штосьці, але гэтыя людзі ўжо разумеюць, што яны не рускія, што мы іншыя, мы беларусы. А раней, 100 гадоў таму, калі прыйсці туды, большасць лічыла сябе тутэйшымі: «Я тут нарадзіўся, у меня тут дзед жыў». Вось, і гэта зусім іншы ментальны ўвогуле прарыў. Мы реально, ну, нам хочацца бачыць сябе там нашчадкамі Вялікага Княства Літоўскага, ліцвінамі і так далей, але калі лічыць нас беларусамі, то реально мы сталі больш-менш свядомымі толькі вось нядаўна зусім, а ў 20-м годзе адбыўся выбух гэтай свядомасці. Ну что, к навінам культуры? Не, да, давайте, да, о, про Грышу хочу. Грыжу? Про Грышу. Про грыжу, гэта грыжа беларускай нацыі. Да, про грыжу нации. Давайте. Ну, ось беларусы, беларусы, беларусы. А Грыша взяў і сняў блокбастер. Дакументальнае кіно. Дакументальнае. Вось што з гэтым рабіць? Што з гэтай душой абаронцаў рабіць? Душа защитника. Вось што з гэтым всем рабіць? Мне здаецца, што беларусы ўжо зрабілі. Мне распавялі сёння якраз, я пабачыў, што вы будзеце пра гэта размаўляць, і даведаўся, што як раскупляюць квіткі на увогуле на гэты фільм. Як? І там вельмі смешна, калі адкрыць і паглядзець, колькі месцаў у кінатэатры занята, то оказывается, што першы шэраг заўсёды выкуплены, а рэшта пустая. А чаму першы шэраг выкуплены? Таму што школьнікаў водзяць туды і выкупаюць для іх першы шэраг. І ніхто туды дабравольна грошы не нясе. Беларусы Я ж прагаласавалі табе рублём. кажу. А тое, што вы бачылі, каб вы разумелі, гэта прэм'ерныя паказы. Тое, што вось гэтыя па ўсіх гарадах паказвалі, гэта прэм'ерны паказ, Сагнаць, сагнаць. куды звялі альбо пайшлі людзі датычныя альбо да тэмы, альбо якім па разнарадцы трэба туды пайсці, ідэолагі, настаўнікі і так далей. Яны ж нават самі кажуць: гэта для моладзі, для школьнікаў. Вось іх і водзяць Вы глядзелі кіно прымусова. это? Вы глядзелі это кіно? Не, само кіно, конечно, не дай Боже, мне столькі часу няма, каб яшчэ такое глядзець. Як мы можем Цізер бачыў. Як мы можем з вами увогуле, ну, выказваць нейкае стаўленне да этого, не паглядзеўшы кіно? Вось я падумаў. Лёгка. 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 Я яшчэ раз скажу, глядзіце, ёсць блокбастеры галівудскія, якія здымаюць за 50 мільёнаў долараў, яны правальваюцца ў пракаце, ну, то бок людзі не ходзяць. Ну як вот, глядзіце, а тут нейкае дакументальнае кіно пра невядома што. Ну, вядома, і, прабачце, хтосьці можа сказаць, як то невядома пра што, там пра патрыятызм і все такое. Але людзі не ходзяць на такое глядзець. Ну не хочуць, яны не Там же галасуюць за гэта. школьніца одна сказала: Ну, я Костя, ну, зацікаўлены ў тым, каб сабе Да ёй даказаць. паставілі, як ты кажаш, з аўтаматам. Не, я не думаю, што аўтамат стаяў, але глядзі, маглі ж каментары ўзяць у 100 асобаў, А выбралі тры. Тры. Так. Вось, а што б ты сказал? Вось подумай, ты б выйшаў з кіно, табе б показалі нейкае кіно. Я б сказал, без каментароў. Я ж маю Ну, права не так, але большасць людзей хоча быць прыязнымі, хоча быць, ведаеш, нейкімі, ну, неканфліктнымі. Яны кажуць: «Да, хорошее кино, нормально посмотрели». Ось, ну. У меня есть прапанова для Грыгоры, для грыжы нашай беларускай нацыі: зняць дакументальнае кіно пра космас і паляцець туды і не вярнуцца. Хай гэта будзе доўгатэрміновы такі праект, грант нейкі такі беларускі взять у дзяржавы. Як Так? Лайка. Лайка полетела и не вернулась. Хай і Грыша Яна не павінна была ляціць. вернуться. Ляці, Грышка, За ляці. яе назіралі, это ж эксперымент быў, так, першая жывёла ўвогуле ў космосе. Ось, а Грыша можа быць першым журналістам у космосе, які паляцеў і таксама не вярнуўся. Эксперымент. На это есть такая цудоўная гісторыя. Я вельмі люблю «Что? Где? Когда?», такая пра, ну, я не гляжу зараз, зразумела ж, але вельмі люблю, і мы так часамі ігралі самі там у сваёй суполцы, так. Клас! Просто ідэальны гук. Да. І было пытанне, я памятаю, ну, я сам яго там дзесьці, я уже не памятаю, дзе знайшоў. Жанчыны Місісіпі, калі дазналіся пра эту Лайку несчастную, яны афіцыйна адправілі заяўку, ну, не той каб заяўку, карацей, было такое пісьмо агульнае ад жанчын, подписано жанчыны Місісіпі, что типа вось гэта ж бесчалавечна, як это так, ну, жывёла у космосе, калі вам, ну, насамрэч патрэбна, калі вам насамрэч патрэбна правіць нейкія вопыты там і так далее у космосе. Жанчыны Місісіпі, поўдзень Амерыкі, конечно, вы зараз можете, скажа, што да, чорнаскурага у нас чалавека ёсць колькі заўгодна негрыцят, дзяцей негры. Ну, гэта так было. Таму мы тут недалёка уходзім ад жанчын Місісіпі. Не, мы толькі прапагандыстаў прапануем. Не, насамрэч Лайка, на жаль, памерла пакутніцкай смерцю, кажуць, там вельмі было жарка, яна згарэла ў гэтых слэях. Так вось, Грыгорый. Але пасля гэтага пакутніцкая смерць, боже мой, якое багахульство зараз скажу, кананізаваць, напрыклад, могуць яго праваслаўная беларуская царква, можа, Грышу будзе святой Грыгорый, напрыклад, пасля Святая Грыжа. Боже мой, что я кажу? Ой, Это Константин на меня так уплывае. Так. Паглядзіце, што са мной адбываецца Я тут у толькі гэтых этэрах. накінуў. Я уже хутка не буду А кого вы падымаць. хотите, каб разорвало ў космосе? Ну, Грыша, А ладно. пытанку давай у чат. Давай. А Качанова? Не, ну, Ну, яна просто прыспасабленка. такая, просто Ну, такая ладно. жанчына. Ну, яна любіць Александра Григорьевича. Это пачуцці, яны шчырыя. Вось. Ну, Вы лічыце, што шчырыя? Я Так? думаю, што яна яго шчыра кахае просто вот. Ау. Як камсамолка Мне таксама сакратара цэнтральнага мне таксама камітэта падаецца. партыі. Думаю, яна яго просто Мне шчыра кахае. І што б ён не загадаў, яна б зрабіла ўсё для радзімы і для Александра Григорьевича. Вельмі падабаецца нашым глядачам твоё это. І... Ну-ка ж, давайте зараз А вы нейкі такі, ну, не пра Грышку ж гаварыць. Вы нейкі такі гук можете, ну, з сябе извлечь? Які? А извлечь як будзе по-беларуску? Не ведаю нават, як сказаць. Ну, вось такі, каб стаў мемасікам. Вось як Марына зрабіла эту. І яшчэ раз зрабі. Атрымаць. Клас. У мяне ж таксама ёсць такая фішка. Так? Да, я магу гаварыць голосам Дональда Дака. Давай. Зараз. Попробуй. Пиши. Клас. А Дональда Трампа можаш? Ну, тут патрэбна. Так, а... Я таксама могу, но я не хочу. У нас такі жарт быў, мы у ньюсруме, мы умелі размаўляць як Зянон Станіславович Пазняк. Мы умеем вот прям так Так, а казаць. що там уметь? Не. Гэта ўсё агентура. Я вам дакладна кажу, гэта агенты. Лубянка. Не могу пра жарт, але у мяне калега быў, ён ідэальна просто Я казаў. хочу Ён сказаць, просто што у вас вельмі такі высокі голас. Трошкі ніжэй і Не, у Пазняка ён вельмі так нізка гэта гаворыць. Паважаеце Зенона Станіслава? Ох, паважаю. Паважаеце Зенона Станіслава? Нехта ў каментарах Вельмі моцна яго вышэй. паважаю за тыя часы 90-е, што ён рабіў, але мне прыкра назіраць за тым, што ён настолькі вось канспіралагічна яго крышачку, не ведаю. Як это слово больш ужыць такое лагоднае, накрыла канспіралогія крышку, вось. Тое, што Яна ўсе яна агентура, шкодзіць яму, яна шкодзіць ягонаму іміджу. Так, калі б не гэта, то мне здаецца, што адрозныя ад там, не ведаю, мейнстрымнай апазіцыі нейкія там погляды палітычныя, это ўсё не перашкаджае, ён сапраўды заслугоўвае павагі, большасць ягоных перакананняў абсалютная заслугоўвае павагі вялікай, але як кажуць, too much часамі з нейкай канспіралогіяй. Вось. Ну, што? Ну, добра. Ну, добра, добра. Так, Паварочвайся што ў нас? па тэліцы. Апошняя тэма, якую мы яшчэ не абмеркавалі, алімпіяда. Ці вы глядзіце, ці глядзелі? Так давай тады. Будуш. Нас там. Это, ведаеш, это сон хворага человека, которого температура под 40 дух. Паварочвайся па тэліцы. Зянон. Агентура! Так. Это уже 42, это плюс 42 уже температура. Это ўзрост ці тэмпература? Не, 42 это уже температура, ты уже не разумееш, ці ты спіш, ці не, ці ты уже памёр. С кім, дзе? Так, алімпіяда. Ці Так. глядзіце, А ну. ці Один болееце, хварэеце? раз заўзею. По-беларускі кажуць Не, заўзею. это ўжо. Один раз удалося паглядзець А што? на каньках толькі фігурнае парнае катанне, і ўсё. І нічога больш. На жаль, так мы занятыя Часу няма, ў нашым беларускім расследавальніцкім цэнтры расследаваннямі апошнім часам. А пра спорт вы увогуле? Я ўвогуле да спорта, хаця вось шчыра скажу, глядзеў, гэта хіба першая алімпіяда, у якой ну зусім нічога не магу Так паглядзець. гэта з-за вас у Беларусі няма медалю. Не Вы не паспяваю. глядзелі, вось і медалі няма. Вось пра то, што медалёў няма, так, ведаю, я нават спецыяльна сёння раніцай глядзеў, тому што я кажу, мы з сябрам сустракаемся, ён глядзіць увесь час алімпіяду, і мы дзяцей разам сёння на заняткі вялі, і я кажу: «Слухай, а як там?» Кажа: «Ніводнага медаля няма, уяўляеш сабе?» Я кажу: «Слухай, по-моему, гэта першы раз за ўвесь час, вось, няма ніякіх медалёў», і сапраўды першы раз, хоць адна да заўсёды была. Ну так. Ну, мы Вось. сёння распавядалі пра, Марына рассказывала і на Адзін медаль прыкладзе быў. фрыстайлу, зборнай па фрыстайлу. Так, я бачыў, да. Ну, Чаму няма? Ну, Але кажуць, што каментаваў гэты трэнер, чаму гэтым разам не было медаля увогуле ніякага і па фрыстайле у тым ліку. Кажуць, што ён сказаў: «Дык яна ж прыехала з той же самай праграмай на алімпіяду». Гэтая беларуская, якая заняла восьмае месца, і ўсе пачалі казаць, што яе засудзілі там, это кажа: «А чаму ёй павінны даць нейкі медаль? У яе тая ж самая праграма, з якой яна была 4 гады таму на іншай зімняй алімпіядзе». Вось, і ну вось гэта відавочна, это той, пра што вы казалі, калі няма трэнера, калі няма чалавека, які можа штосьці змяніць, так, які бачыць, куды трэба ісці, ну вось ездзяць з тым, што ўжо ёсць. Але у беларусу, на жаль, у Беларусі, а не ў беларусу, з гэтым пасля 20-го года паўсюдна кепска. Ну, Еўрабачанне, алімпіяды, розныя спаборніцтвы, выступы і так далей, ўсё вельмі кепска. Слухайте, а як по-беларуску будзе шайба хакейная? Я ніколі не глядзеў, таму выбачаюся, не ведаю, не. А клюшка? Кажу ж, я ўвогуле Не, ну, по-беларуску. настолькі Шайба, не шайба. спартовы чалавек, я думаю, што і шайба, і клюшка можа Я так просто быць. Я ж гляжу польскія трансляцыі польскія, і мне так спадабалася шайба, ведаеце, як по-польску? Не. Не ведаеце? Krążek, кружок. Krążek, krążek, яшчэ гума я называю, ну, а клюшка кій. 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 Ну, цудоўна, я думаю, як по-беларуску. То по-беларуску таксама можна так. Ну, клюшка і шайба, то нічого такого. Па сутнасці, чэмпіянаты свету по футболу і гэты і алімпіяда, гэта, магчыма, адзінае, што я вось я раз на 2 гады ўключаю телек, каб штосьці паглядзець, а так я спартовае спаборніцтва, ну, вось, не, А сам? зусім не. Сам. А сам? Не, ну А там у мне школьныя што пра часы вас? баскетбол любіў пагуляць, ці там у волейбол. Ну, зараз нічого Ось. такого. Нешта А пра вас ведаем. Я на роварах гоняю, вот это маё. Не Вось толькі не ровары на і плаванне. ровары. Мы ж ведаем, што ў вас ёсць А як ліцэнзія по-беларуску будзе верталёт? пілота. Ліцэнзія Верталёт, пілота. верталёт, Не, у мяне вось тут трэба дакладным быць. Гэта я пісаў, было модна зараз напісаць вынікі 25 года. Давайте тады мы пасля перабівачкі убярэм алімпіяду і пра вынікі 25 і пра верталёты, Ну, потому давайте. што у мяне ёсць некалькі пытанняў. Давайте. Давайте. Итак, Игорь, па-першае, покажите нам з нашай нівы фоточку. Это нават не з Нашай Нівы, яны перадрукавалі яе. А, перадрукавалі? Ну, Гэта так ці іначай, Мост напісаў, Мост. А, Мост, Ага, добра. супер. Это самолет, вертолет, что это? Самолет. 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 Вы кіруеце чым? Самолетом? Самолетом. То не вертолетом? Не, самолет. А, самолет. Самолет. А Вау. дзе гэта вы ляціце? А гэта Гэта конкретно гэтая фотка, боже мой, заход солнца, дзе ж это было? Ну, недзе тут, под Варшавай, недалёка. Як вас фоткаў? Да сам, просто ну, селфач. поставіў гэты Селфач. селфі. У мяне, я ставлю звычайна сабе камеру на сябе таксама і фотнула. Вы ў самалёце адзін? Так. Як вас увогуле ўсё гэта захапіла, гэтае неба, авіяцыя? Гэта ж іншы зусім шлях. Ой, я з дзяцінства хворы самалётамі. Вот просто з дзяцінства, з часоў, калі сябе, магчыма, нават не памятаю. У мяне мама прывезла мне альбом сюды, у Польшу, пасля 20-го года і прывезла розныя фоткі, пазбірала такія фотачкі, розныя рэчы з майго дзяцінства і прывезла ліст, які я даслаў сваім бацькам. У мяне бабуля з Латвіі, з Рыгі яна жыла. Яна мяне у годзе, я не памятаю, 92-м забрала на лета там у Латвію, мне там гадоў 7 было. Вось, і я адтуль дасылаю бацькам ліст. І першае, што я ім пішу, дарэчы, па-руску, вось это ты часы, калі я ім пішу: «Привет, дорогие мама и папа, сегодня видел два самолета. Один реактивный, второй пассажирский». Это было самое істотнае, што вы Это самое галоўнае, што трэба напісаць бацькам. Ну, таму што я рос спачатку ў Ганцавічах, пазней у Берасці, там ніякіх самалётаў, ну, каля мяжы, на жаль, нізка не было, а вось у Рызе раз — і адразу самалёты, і мяне гэта настолькі захапляла, што відавочна я напісаў: «Сегодня видел два самолета». Добра, і як вы атрымалі гэтую ліцэнзію? Вось Колькі да чаго. вучыцца Пра на это? Колькі это 25-й год. каштуе? Это Так. Все расскажу. Але про 25 год. І я пишу Вынікі. высновы, вынікі 25 года і пишу, што я ў гэтым годзе не паспеў. І, дарэчы, я вам уже прызнаўся адно, што я не змог. Гэта запусціць беларускамоўны YouTube пра аўтамабілі. І другая рэч, не даздаў усе экзамены па авіяцыі. Я здаў тры, яшчэ шэсць трэба здаць. Вось. Але вы А гэта нелегальна? Ну, Не, гэта легальна, абсолютно. Гэта легальна, таму што розныя там у ліцэнзіі. часы, пакуль ты студэнт і пакуль ты вучышся, ты таксама мусіш сам лётаць уже. То бок я адлётаў ужо, экзамены здаюцца пасля таго, як ты фактычна адлётаеш праграму ўсю, і ты паралельна вучоба і палёты, практычныя заняткі адбываюцца Гэта паралельна. бяспечна? Ну, конечно, інструктары, то бок інструктары побач лётаюць Дзе там побач з табой. інструктор? Описываю. Гэта мой, не ведаю, там 30-ы палёт ужо. І што? І што? Гэтая Ну, калі без фотка. ліцэнзіі, я не разумею. Справа ў тым, што ў мяне на зямлі застаецца інструктар, чалавек, які мяне падрыхтаваў да гэтага палёта і які кажа, Такі, і які ну, good luck. які кажа: «Даражэнішкі, слухайте». Ну, каб вы разумелі, я паляцеў без інструктара ў самалёце сам на сёмым палёце ўжо сваім. Я на той момант у самалёце прасядзеў, ну, не ведаю, можа, я уже не памятаю, 6 гадзінаў я налётаў, 7 гадзінаў на той момант недзе Ну, это налётаў. не пра што. Вось, і на сёмай гадзіне мне сказали: Так нормально лётаешь, А ідзі». что это за кукурузник такі? Давайте я нагуглю зараз, каб паглядзець. Гэта не кукурузник, есть самолеты альбо Cessna 172, я больше самолет Як? Cessna Cessna? 172, і Праз гэта самолет Сі? Прабачце, Гэта Cessna, так. гэта ўсё жуць CASS 172 Гэта бачу. Гэта ўсё А, зараз гучыць я як тады- жарт. Мужчыны кажуць, што ў них няма дэпрэсіі, а потым на сёмы урок лётаюць на самалёце без ліцэнзіі. Ну гэта, ну, вы даеце, Ну, а конечно. гэта, ну, вось гэта ліцэнзія, гэта такое, ну, Это абсолютно гэта як прыватнае. матацыклы, як у горы палезці, як там покерам займацца, не? Я любіў самалёты заўсёды. А чаму менавіта зараз вы вырашылі Не ліцэнзію? зусім зараз. Я пачаў спачатку, у мяне была гісторыя, я яшчэ займаўся парашутным спортам доўга, шмат гадоў, тут таксама, ў Польшы. Вось, і гэта было, скажем так, гэты спорт значна таннейшы, бо самалётам лётаць, одна гадзіна на самалёце — это прыблізна 250 долараў трэба заплаціць за одну І гадзіну это ўсё з палёта. вашай кішэні. І гэта ўсё з маёй, ну, то Не, з бок, тваёй. А яшчэ, а вучыцца колькі? Каб здаць толькі ліцэнзію Не, ну, вось на гэтым прыгожа. самалёце, трэба налётаць 40 гадзінаў да таго, як ты можаш экзамен Ну вось на здаць. такім, так? Ну да, вось 172. Як піша наша глядачка Матахары, мабыць, Кулей прыляціць у Беларусь на голубым верталёце. Скидывать медведикаў, Да. так, медведикаў Самалёце. скидывать буду. Вось, 250 гадзінка, так? Ну, прыблізна так, 250 долараў гадзіна коштуе, ну, гэта. Але гэта ўсё, ну, і узлетаеш і садишься, як звычайныя вот эти. Так, гэта, ну, разагнаўся, узляцеў. Вельмі звычайны самалёт. Гэта вось гэты канкрэтны лятак Cessna 172, гэта вучэбная парта для абсалютнай большасці пілотаў ва ўсім свеце. Гэты самалёт выпускаюць, калі не памыляюся, там з 50-х гадоў, выпусцілі іх такую страшную колькасць. І калі вы сядаеце ў летак і ляціце кудысьці, не ведаю, там у Вільню, Берлін ці яшчэ штосьці, будьце амаль на 100% перакананыя, что ваш пілот, які вас вязе на вялікім Боінгу ці Аэрбасе, вучыўся хутчэй за ўсё на вот А Руст такім. на чырвонай плошчы не на этом сеў? На меншай версіі гэтага, на Яшчэ Цесне 152. Яна двухмясцовая, Але таксама гэты Cessna чатырохмясцовы была, так? самалёт. У гэтым чатыры месцы, а ў тым два. А это правда, что вось напрыклад, Airbus і на Боинг розныя ліцэнзіі ў пілотаў? Не ліцэнзіі розныя, Як допускі трэба Допуск. мець. А, Так, допуск. трэба ліцэнзія адна і тая ж, то бок, Можа, вас тут заставіць вот Не, слухай, ну цікава, ліцэнзія Ну, адна так і тая ж, просто допуск. Просто трэба адвучыцца і мець Константин, канкрэтны допуск да канкрэтнага тыпу самалёта. Так. Маўчы, жанчына. Ой, ну які у вас тут. Я же спецыяльна, прабачце. Да не трэба, не. Я, дарэчы, Так, уся спіна ў гэтых. Марына, шчыра прызнаюся, я часамі вось калі гляжу, я думаю: боже мой, які вы цярплівы чалавек, наколькі у вас просто безмежнае цярпенне. Рэклама магнію да мяне. Сапраўды, вам трэба рэкламаваць магній B6. Мне вельмі агідна это чуць. А мне нічога не агідна чуць. Я жартую, а тут кажуць про это самое. Самван заданаціў нам 25 еўра. Катя таксама данаціць нам 10 еўра. Вялікі дзякуй за цікавую беседу, размову і прыемнага госця. Калі ласка, калі Дзякую, ласка. дзякую вам вялікі за данацікі. Не забывайцеся, калі ласка. Так хутка праляцелі гэтыя 2 гадзіны. Вау. Да, это так. Вось, ну і Што? Всё. Всё, Константин, всё. Здам на ліцэнзію, дарэчы, і Не цікава. возьму вас у Не палёт. цікава. Возьму вас у палёт. F-16 это что такое? Ну, вось. Это уже знішчальнік, это уже зусім Не, зразумела, але ён, это уже, ну, это ўзровень топ. Я магу пайсці. У якой версіі? Ну не, ну не, знішчальнікі гэта наступны левел. Ад чаго, ад вось гэтых самалётаў? Ну не ад гэтых, ад Airbusаў, напрыклад. Ад Airbusаў. Не, ну вядома, што любы абсалютна вайсковы самалёт, вайсковы летак — гэта просто, ну, топ of the top. Гэта самы вось, ну, Гэта всё. мега круто. Далей уже толькі касмічны карабель. І тыя хлапцы, якія там і на пенсію уходят са знішчальнікаў, з летакоў з гэтых, яны могуць у гражданскую авіацыю пайсці, так? Ну, ёсць такі вельмі вялікі, як бы, як это сказаць, рух у гэты бок. Так, у Савецкім Саюзе і у Расіі, напрыклад, не. Я нават не ведаю, чым так не адбывалася, але калі я не памыляюся, у Японіі і Паўднёвай Карэі увогуле немагчыма было там у 60, 70, 80 стаць пілотам нацыянальных авіяліній, калі ты да гэтага не быў вайсковым пілотам. Я магу памыляцца адносна краінаў, але памятаю, што былі ў іх такія правілы. Гэта вельмі добра ўплывае, таму што вайсковая авіяцыя — гэта Ой, іншыя рызыкі. Вы не чыталі кніжку Хуткасць. Чэслі Саленбергера? Гэта які на Гудзон пасадзіў. На Гудзон, так, Я ж чытаў кніжку. Ён таксама вайсковы быў. Та, І ён ён, быў ён же на працягу ўсёй кнігі ён падыходзіць да этого моманту і ён апісвае вось тое, што ён умеў. Хуткасць рэакцыі, хуткасць мыслення. Там усё не тое, каб Прызнавайцеся, прызнавайцеся, да чаго вы рыхтуецеся. Да чаго Ну давайте, рыхтуюся? давайте. Так, глядзіце, парашутную ліцэнзію ўжо маю, так, магу ўначы саскочыць з вышыні там 5 кіламетраў. Дронамі кіруеце? Дронамі кірую. Ну, Даўно, всё. вельмі шмат Ну, гадоў. ну, я вам кажу, я не ведаю, да чаго вы рыхтуецеся, але ж вы гатовы Дарэчы, ўжо. пра Мачулішчы і пра маю любоў да авіяцыі я вам зараз класную гісторыю распавяду. 2001 год, я ж кажу, я авіяцыяй цікавіўся заўсёды. У нас была такая група ў Беларусі, якая цікавілася авіяцыяй, мы сустракаліся часамі і так далей. У 2001 годзе адзін з нашых удзельнікаў нашай групы дамовіўся ў Мачулішчах, каб нам зрабілі мала таго, што экскурсію па Мачулішчах, запусцілі ва ўсе самалёты, верталёты і так далей. Мы ночылі на аэрадроме ў намётах і рабілі шашлыкі, і перад намі ўзлеталі самалёты, а я быў увесь час у майцы з Пагоняй. І на мяне афіцеры на Мачулішчах, якія нас вадзілі па гэтых летаках, яны на мяне увесь час коса паглядалі. У мяне засталіся здымкі, я ў Пагоні. Там же стаіць, на Мачулішчах стаяў лукашэнкаўскія верталёты, там яны ў канцы стаят, там это лукашэнкаўскія верталёты. І я по гэтых летаках Мінабароны нашага беларускага, ил-76, Ми-26, гэтыя верталёты, каля гэтых Ми-8 лукашэнкаўскіх у гэтым лажу, яны так глядзелі, але часы зусім іншыя былі. І самае цікавае, на нас пакінулі на ноч, мы ночылі там у намётах, кажу, шашлыкі рабілі і так далей. Іншыя часы, іншыя магчымасці, так вось. Ну, пра Мачулішчы. Каментары вам, конечно, тут ужо, ну, мёд. Будьте Як будьте кулей. як кулей. І такі. На беларускай мове Якія у вас размаўляе. ёсць Самалёты. недахопы? Ці вы увогуле чалавек? Чалавек. Ну, што жонка больш за ўсё не любіць у вас? Што жонка больш? А так я вам і сказаў. Так я вам і расказаў. Не, за жонку казаць нельга. Ну. Ось У меня я заўсёды чалавек. так кажу: у меня жонка самы добры чалавек на свеце. Вось я яе калі сустрэў, я не бачыў у жыцці раней больш добрага чалавека. І, магчыма, мы вось недзе так зышліся, яна мяне дапоўніла. Вось няхай вам такі Адны адказ. правільныя адказы. Ну, Вось вам ну, няхай такі ну, будзе. мёд, То ну, бок я мёд. не такі добры, хутчэй за ўсё, а яна мяне просто дапоўніла. Ну ладно. Вось, Ну вось Хлопцы, так. вучыцеся. Трэба коўшык прыгласіць і запытаць, што кулею, хто это? Яна, хто такі кулей, яна ўсё распавядзе. Дарэчы, тут пыталіся, ці будзем мы Дубовік з коўшык абмяркуем. Я не хочу. Ай, ну такое У мяне мне здаецца, выказаў ўсё, што Ну, всё, што хацеў, таксама. пачытайце Facebook Зайдзіце Ігора. на Facebook, можете Так, і пачытаць. Алены, і хто там, коўшык же, Аліна, яна без Facebook, падаецца, там. Не, есть Facebook, но яна ж не написала про гэтую справу. А я не хочу нават, не, Ну, не так цікава. што не цікава про гэта пісаць. Добрачкі, дзякуй вялікі. Дзякуй, што прыйшлі до нас. Дзякуй. Нейкі там данацік пралецеў яшчэ адзін, не? Так, ну давай паглядзім. Ёсць. Гэта не someone 25 еўра, я уже чытаў. А Так, вось всё. Віталь не будзем Віталь, прозвішча паліць. 39 еўра без словаў. Дзякуй. Дзякуй, Дзякуй Віталь. всім вам вялікі і за прагляд, і за падабаечкі. Нагадваем, націскаем падабаечкі, гэта вельмі, вельмі, вельмі важна для нас. Падпіскі, данаты, ну ўсё, Ну, всё, падаецца. всё. Але падпісак не, ну, малавата. Я не разумею, чаму мы так Ну, зараз працуем, па хатах ужо пойдзем. амаль год працуем і, бляха-муха. 20, 25, 26 год, подписка больш нічога ўвогуле не мае ніякае значэнне на Ютубе. Сур'ёзна? Важна ўтрыманне. А мы, Як доўга А вас мы глядзяць. утрымліваем. Пытаем у рэжысёра і у шэфа нашага. Мы утрымліваем ці не? А можа, у людзей запытаем, не? Як Так я там? не, так ўжо ёсць статыстыка. Мы утрымліваем ці не? Мы best of the best. Best of the best. Best Ну of the вось best. гэта адзінае, што я гатова чуць. Добра. Дзякуй вам. Дзякуй. Дзякуй вялікі. А дзе эта камера? Где Ткни гэта мне. камера? Во, добра. О. І убери руку свою, отойди сам. Ты, я з аператарам размаўляю. Ну, бесит мяне ўсе Дыктатура у заўсёды. суботу увечары. Всё, сыходзь. Не, У не мяне чапай. Цярпенне ангельскае. Як з імі працаваць усімі? Ментусамі. Народзец. Ну, вось гэта мой недахоп, да, Ну. цярпення. Ну. Я ніколі так до конца не даглядаў. Я павінен стаць і выйсці зараз, так? Не, Константин павінен Бо так стаць і далёка я выйсці. ніколі не даглядаў. Спакойна. А ты кажаш. Спакуха. А ты кажаш. Марына Ментусова Константин Каверн. і Ігор Кулей, журналіст Беларускага расследавальніцкага цэнтра. Беларускага расследавальніцкага цэнтру. Дзякуй вялікі за прагляды. Дзякуй за вам, ўсё. даражэнькі. Ігор, дзякуй за ваш час. Дзякуй. Дзякуй вялікі, дзякуй. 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 Дзякуй.